Karibu sana ase esho nambeyemo Kisi Hot TV ndochinga chabutukire chireka isano na isato ase chinsa isato chia abono mogoroba ndosi asokibwatirite karibu ase show naende kiandagi komi mashabikeito kurwa chinsemo ao kurwa ase chingongo inye chinse aiga ase studio chitariki 10 mutinyo kianda omwaka bwechiribu ibere na emerongo ibere anosi asokibwatirite karibu sana naende Kisi Hot News TV nambe yamo asoko koletera emejadara nambe yamo iga ase studio timanyeti andonsi ase o kebwatirite ntebyango wetera sensemo ya comments ntebya soke bwatirite na kyokorokwa nande ngayoto yo bwatirite kurwa andonsi ase okebwatirite mashabiki ndo changera waswaga Halima Omari tuned in karibu sana wetera ase enchira ya Facebook vile ntobwate Jerusha Ombati tuned in it depends okay by the way mujadara nuri twatigirete goro anchira lakini rende ntoyitogirigiri chingaki kolengana na maoni ya mashabiki etwatebetenga ngo atware ngo basemia abana baito bali bamenyete chinse che golf tari golf yo kanonyina America USA na kwingine lakini rende twamwire ngarero iga turajadiliana topic ya chiraiga lakini rende iyo ya Saudi Arabia Gulf na mambo mengine ntoje tujaligire airtime itamambi goswe chimambiende naende ntobatangasire wetrase chigroup cheito cha WhatsApp but for today rero tubwato mujara mungao kagima oyuaka ruchikura amana mashabik ndero toyokwanire oletro muchando ase chinka cheito in relationships na ase chinsemo au CKV Mary Kerubo Nikondani Josephine Love I'm in from Jordan. Josephine, bari ya Jordan nimbiere karibu ase show mwenzi. And if you're joining us via Facebook or WhatsApp or YouTube, make sure you really share this video. Make sure you share this video widely so that we move together. Make sure every video yiga wa share widely amo na mashabiki amino on the wensi ore chinse amo chindi chonsi ebe na America, ebe Saudi Arabia, ebe Qatar, popote tafadhali make sure you share this show widely elinde liyo amangana abebuya aiga se studio onye kore Facebook make sure you click the share button onye kore YouTube make sure you click the share button elinde liyo tonyore amangana inyoranga lero William Ruto no arenga iga sense ya Kisi aiga as a county ya Kisi. We had some chaotic scenes but anyway biache bia kanyeka na mangana ndamange. Josephine Love, I'm in from Jordan, karibu sana. Check in on the comments, put your comments here. Flower Flow from Nax niko ndani. Eric Ongeri niko imeme asante. Omochokoro Kerevi niko ndani kutoka Saudia. Felistas Yomari, hai kaka na mashabiki wote na wasalimia, asalamu alaikum. Alaikum salamu, hapa tuko sawa.
Ben Christopher na ikire imana inche, karibu sana mashabiki wote. Eigunka hapa ndio nyumbani. Kisi Hot TV nero TV ya ito into twensi na mashabiki online, karibu sana. Muchukura kare binyoranga topic ni twatigite ko yesterday, lakini due to some reasons tuamwire nga topic yo tojigeriri tukuria ye rasmi wechinga kichisaine, lakini rero rende korengana na mashabiki yo mutandao WhatsApp bakira chikura batebanga rero tuburi ganga ki ine nonyare kumwanchira agendere kurinda abana nonyamwatiganire. What are your thoughts? Rachel Luvuno, hai kaka ndani kutoka Saudia Daman, karibu sana. ABCD kama kawaida, Team Fire, Team Comment. ABCD ananibambanga vila na washanga comment section. I come early today. Good morning kaka Sungura, welcome. Huyu ABCDG anawashanga comment section vibaya sana. Okay. Keti Ombongi kutoka maeneo ya Dubai kama kawaida, present, welcome. Elizabeth Isaboke, hi kaka kimoja, we are together in this. Karibuni sana, karibuni, share. If you are on Facebook, tafadhali go to our page Kisi Hot TV and make sure you click the share button. That is the only way we can grow. Kama wewe ni mtu ambaye uko YouTube, make sure you click the share button so that tusonge kwa pamoja. Naona mashabiki wanaendelea, call your friends, tell them to come. Today we have a topic hapa. Itaneni, waambie wakuje. Tuko na topic moto hapa. Leo tuko na topic moto hapa. The question we are asking, je, no mwanchire kobera kugendera kurinda abana nonyanekera mwatiganire? No mwanchire kurinda abana nonyanekera mwatiganire? Teriko mata circumstances iki mwatigana. It doesn't matter. But then liswali easily tukubulia iga, je no genderere kumwalao kurenda abana nonyanekera mwatiganire? Winoro mujadala wake ruchikura rero to discuss iga tonyora lichibu 1-on-1 chideka 15 asikinsa isato bali mukubulia lingi nko baande tagarara ino lingi ngo baande lingi na ronda getako ba mochaiga team WhatsApp ndoje bajakira fire anga to lingi ndo nawapatia in a very short while. If you've not joined our WhatsApp group, tafadhali enamba nera wewe tansabwo ekorokunga ya Safaricom inambe yo ne arugotumeka elinde elio naende otonyore ogo text ototebia marieta eningo naende no tegeteko join group sawa, na sisi tutakuweka tuko group mara hiyo mara moja. Okay. Mashabiki ndo cha kirega etianda soma wacha nikaribishe, nipe time nikaribishe mashabiki hapa. Umaete ne TV yanka ekeraba geni bachire weikora bakaribisa. Keraba geni bachire usiemo my brother, link yeyo usiemo link yeyo WhatsApp. Keep sharing the link. Keep sharing the link. Abageni keraba bachire buo igoko bakarabisa watebi karibu obaendagera hanonye chayale ngoro munywe umanye ko batebi ngano anyamwacha buona iga igere ABCD. Kwa hivyo acha nikaribisha wageni kwanza. If you're on Facebook, and I repeat, make sure you click the share button please. Na ndonye kore YouTube, make sure you share that link. Naende make sure tafadhali you like our page please, and make sure you subscribe. To basa goje show okay kaka tariko manande please, tariko bomaninde lakini rende I'm speaking inasema hivi, ikwapo ni shabiki wetu na uko hapa, tafadhali make sure iwapo unatupata kupitia YouTube, make sure you subscribe. Usikuje kuwatch show kabla hujasubscribe. The first thing, ukiingia kwa show hakikisha kwamba wewe ni member. Unakuwa member aje umesubscribe. That is the first thing. Jambo la pili,
Kama uko mtandao wa Facebook, unatupata kupitia page yetu ya Kisii Hot TV. Make sure umeclick the share button. Share kwa magrupu zote ambazo uko nazo Facebook, share kwa wall yako na share kila mahali, so that tunataka hii TV iendelee, na kuendelea kwetu ni kushare. Make sure you share widely. I already see people sharing here. We already have 9 shares. Continue sharing. Usiku mlinibamba sana, ama shabiki, usiku mlifanya kazi nzuri, and I really thank you so much. Team comment, nyinyi ni watu wa nguvu. You did a good job. Acha nikaribisha wageni hapa. Honest man, please, na kuona hapo backstage. Welcome to the show. Linki ko bande bune ko nyarekana. Link nawapatia sasa hivi. Acha nikaribisha wageni kwanza. Elizabeth Sabok, hi kaka kimoja. Joy Evans, ni mimi niko ndani kutoka Lebanon, karibu sana. James Ondigi, watching you, asante. Anet Maroko, I'm in. Anet, karibu sana. Cecilia Tenisa, following. Felicitas Omari, mashabiki wa comments, hoye kimoja. Nyinyi jana ni wa maze, yesterday you guys won. Team comments, yesterday you really won the show. Facebook tuko na 1000 comments, 1k comments. Wow, that was powerful. Na leo, keep the fire burning. Just keep tweeting, tweet, share. Mulika, hiyo button ya share. Mulika, ma WhatsApp group, mulika. Ma Facebook group, mulika. Kisii Hot TV want to be felt online. Kila mahali, tunataka kutawala. Want to be felt everywhere. Grupu zote za Kenya, Uganda, Tanzania, Nairobi, wapi, Amerika, kila mahali, paka zote. Paka chini ya bahari. Keep sharing. We want Kisii Hot News etioke kerase, Kisii Hot TV kerase. Yani ukipita unakutana na Kisii Hot News kwa street. Ukipita grupu fulani unakutana na Kisii Hot TV na kupiga mateke. So keep sharing, my friend. We want to be felt, Keep sharing. We want to take over the airwaves right now. We want to take over the airwaves. Keep sharing. Cecilia Tenisa, following. Felicitas Omari, mashabiki wa comments, hoye. Diana Kerush, following. Elizabeth Saboke, kabisa, paka mwisho, asante. Vanis Keruo, ondeime. Vanis Yomurwa, karibu, na kuona backstage, na kuona kupea, karibu sana, just feel at home. Jana ulipotea, ama studio ilikuwa busy, ya kupata nafasi. Okay, sawa tu. Vanis Keruo, noindeime, karibu. Sheila Kwamboka, Mary Ombogo, karibu sana. Watu waelewa mada, wasianze kutuambia jinsi ya kutunza ndoa. Na kama mtu hana point, akae kwa comment, ukae mtazamaji na msikilizaji. Yes, please. Akia mashabiki, wakati unakuja hapo wana, tafadhali be very brief, kwa sababu we have so many, si wewe peke yako, tuko na mafans wengi wenye wanataka kuingia watoe maoni. Kwa hivyo ukipata chance ya kuingia, be as brief as possible, straight to the point, vile dada yetu Felicitas Omari amesema. Kikuja hapa, point straight. Okay. Elizabeth Isaboke, asante. Sheila Kwamboka, thank you so much. Sheila Nyanchama, ndane, anapatikana Saudi Riyadh. Samuel Gichana, baadhi Samuel Gichana received your donation. Nimekutafuta tangu asubuhi, tangu jana, ulituma donation yako jana. Samuel Gichana, God bless you. And I hope this is the Samuel who sent our donation. You sent us 3,000. God bless you so much, brother. Yani Mungu akubariki tu sana. I think this is the Samuel, because namba ya M-Pesa ilinetea Samuel Gichana. Alituma via wave. Nikatafuta namba yako ya simu, nimeulizia watu, sikukupata. But I thank God you are here. Brother, just know we received your donation ya 3,000. God bless you abundantly. Samuel Gichana, Mungu akubariki sana. 3,000 yako ilifika. So know that we received your donation yesterday ya kusupport show. God bless you. Josephine Love, karibu sana. Sheila Kwamboka, watching from Qatar. Thank you. Elizabeth Isaboke, nimeshare. Okay. Thank you. Samuel Gichana, tuma link ya WhatsApp. Samuel, please, link ya WhatsApp is not public. It's only for those people with a common interest. If you feel like Kisii Hot TV imekupendeza, you can join us. What you do, kuna namba ninaweka hapo kwa bana, hiyo inapita hapo chini. Ni text inbox 0700169444. Text me that number, inbox me,
nitakuongeza kwa WhatsApp group immediately. Maureen Kerubo following, asante. Osiemo tuned in, karibu. Leonida Nyabuto niko ndani. Dolphin Martin following from Saudia. Solomon Onyuoki tuned in kama ibada, karibu. Wacha nikaribishe wageni tu kidogo tu, alafu nikupatie link tafadhali, nikubalie tu, be very patient. Solomon Onyuoki tuned in kama ibada. Evelyn Kwambo watching. Elizabeth Saboke, okay. Naomi Bosi ndio kuingia, karibu. Alice Nyakeri tuned in. Linki nawapatia Ben Charger, Ben Christopher, relax. Maureen Kerubo. Okay, linki ndio hiyo. By the way, wacha niwapatie link. Naona watu wameanza ku, let me give you a link guys, you join the show and then ndio hiyo nawaandikia join us live. Join us live via this link. Okay. Haya, linki ndio hiyo nawachilia, linki ndio hiyo. Haya, good. Linki ndio hiyo, kujeni kwa show. Mtu, je, will you continue allowing him or her to continue taking care of the kids even after you have parted ways? Linki ndio hiyo, karibu sana. Welcome to the show. Vanis, how are you? I'm fine kaka, ngakiboirire. Biande kitengera mbuyere. Kitengela mbuyere. No, tori tung'ang'anete kabisa. Igoro watemete show bikanga. Igoro natemete bikanga nande ni naigwete bobake igoko gora sigete nare ngomiete. Okay, pole. Watengere. Chinkarara. Pole sana. Okay, can you pray for us that we begin the show? Yeah. Okay, tuombe. Sawa, tuyatwire byangereria so gusaba. Tusabe. Omuya tatanya sawa yore igoro mono tochira sura semara baba yabon. Tokorigo bonge nechsemi vitora na gotora karia sabo mabuiga. Rorango chitoramo kuneka goria geke. Una abana abamo bomugusi tosemani na gokinania kimoika monani kyatokonya gato gukwana tobonge nechsemi aitora kwana abayo kwagacha korentaria yo gutagura mategerero ndi wansi tegereta somaro baba yabona tobikira sama bukao tobo tweruro borobia gwikomo erio togochaka tuchakamo naye nako togokora tukoramo naye rieteria uri mukiriri gugoro kyagara kwa biro mubuyo ito sama bereso Kristo oyoro mutoria. Amina. Karibuni guys, welcome to the show. Haya, Kalista Sioja, Bishop Kalista Sioja, na kuona backstage. Karibu to the show. Elizabeth, I see you. Welcome to the show. Ben Christopher, team comments, team mobilizing, team DCI. Karibu sana kwa show. Nyinyi ni watu wa nguvu by the way. Jana mlinipendeza kweli kweli. You guys, I'm proud of you. I'm really proud of you. Nikiwa na nyinyi hapa. Chisese. We. Amura, ese garo to kuna manyana chiwo ko kaba kajikurusia wrong. Okay. Thank you so much guys. I really love you so much. You are loved. Feel loved. Leonida Nyabuto, karibu kwa show. I see you. Welcome kabisa. Karibuni sana kabisa. Dorothy Kwamboka, karibu sana. Eric Ongeri kio bigiri no ara abune tariki. Karibu sana. Welcome brother. Karibuni. Okay. Ladies and gentlemen, we can kick off the show. Tuanze kazi, yeah? Let's kick off the show. Tuanze show. Na kama mic yako inapiga kelele uzime. Haya. Tuanze show hapa. Yes. Yeah. Welcome to the show. Please. Tunaanza show. Kuona ni yango tutarajaka. How are you? Yeah, fine. Yes. Haya. Kuna
kuna kelele hapo. Kuna mmoja anatupigia kelele. Who is this? Kama kuna background kama kuna kelele from the background, you can mute the mic meanwhile. Onye kuiweta sole background ili ugindro, you can just mute the mic for us. So that they can watch akiriko kuana tuamanya ukuigorera. If you feel there is some background noise from your area, either ni kazi ama kwa nyumba, you just mute the mic and then we proceed. Vani sinaje watangana ase show ine no mwanchere agendere kurenda abana nonya mwatikanete. Nchenda tebenga umusacha nabewa oko mwali bagari ndabana kugara kabaye. Lakini enda rongo bwatire ngaki mbaro rokara nche korenda abo kumutigari ndi na onde naro rokoranga uyo gaki ninche motebya renda abana no kumachanda na mochanda takortiki tabwatikenda aye para iyo ko arigero masacho na mbe emongaki naleke people yoko nyara korenda abana sinabwate gasi era nyare ko gutinira korenda abana kozi musacho narora nyore gositote for example gusise ito mali lisab musacho oyo mwenyo manete tabwati gasi tabwati kende gosesa abana embole momboyo nechikonda gokora nachichiagarate mwakora mukamenya nere warode umabwatire gwakorire koimukire gwachire se ino nabana ego tigara kolima ilinga king musacho oyo ncherate iyo aranyare ko support kurenda abana warori yego video gweta lakini onyore gose no musacha obwana naye gasinke igo ibyo nabego video musuguma koreki arenda abana yeko gara abana be mwanyorete muramo njira tiyawo chokugotika bano urenda abana ebieka eraske mota anyorete ebyavuse byebike bikange ego tubirabyo wikabone bidi omomeka koreki arenda abana abo igo ase inche ngoteba onye kali capable nando onye kabwate yani kabwato enchera ananyari kureta abana abo nakuri ko barende ko gara abana tabaye yeah Thank you. Haya, okay. Ndagete ko request because backstage already imejaa, by the way. It's already full. okay, Full capacity. Yes, Fanis. Alafu egento kende keragero musacha arenda abana go staff arenda tatebe go seninje Fanis na nyomiru nanyorera abana go semba bere twatiganire no musacha oyo na rure say sobo na chire seito all of a sudden yaikire nandira nyomiru no musacha ndo mongao. Okay, Fanis tufanye hivi I don't know if you will allow me. Kuna watu hapo wana complain kwamba waelewi. Tunaweza changanya Kiswahili kidogo for their sake. Naona Joy Evans wamewasha kuna watu wamewasha tires hapa. They are protesting. Wana protest kwa comments vibaya sana. Haya. Yes, ningaje kidogo. Sawa, mimi nilikuwa nasema hivi. Inadepend na hali ya mwanaume ile yenye yako. So unaweza mtu ana job ako home na unamwelewa tu kabisa bwanangu ako down, hayuko capable yenye anaweza provide watoto unless tutoke kama ni contract tuende tukafanya contract ndio tu provide hawa watoto. So huyu hakuna venye unaweza msukuma useme itabidi ale hao watoto, unaona hiyo itabidi tu struggle for your own ule watoto. But kama ni mtu ako na job ama ako capable ako na ile uwezo kidogo anaweza provide watoto, hiyo nayo itabidi provide because watoto ni wake, ntamwarao awaprovidie because watoto ni wake, unaona. Alafu tena kitu kingine nasema, tuseme for example mimi Fancy nimeolewa, nimezaa watoto, alafu then tumeachana na bwanangu wetu. Tupata alikuwa ana provide wale watoto. All of a sudden nikuja tena niolewa na mwanaume mwingine. Unaona? Hiyo siwezi kubali. Hiyo haiko around ama siwezi msukuma
awasaidie. Koza watoto nishawatoa sasa kwa baba yao, nimewapeleka kwa bwana mwingine. Yeah. Thank you Vanis for your views. So ukipeana views okay. Yes. So jibu yangu ni kama ako capable, ako na uwezo ya kusaidia watoto, hiyo ni lazima asaidia wa watoto, lakini kama ana anything nitaelewa. Yeah. Thank you so much. Ukipeana maoni unarudi backstage kidogo and then we allow other people to come in so that there are so many people. So Vanisi amesema yeye sawa. Okay, Vanisi amesema ni sawa kama mwanaume uko na uwezo wa kulinda mtoto, she has no problem. Anaweza mkubalia a continue to take care of the kids. Ben Christopher Elizabeth Leonida, nikubalie nikaribishe mgeni. Anaitwa Irene Arika. Wapi makofi? Welcome. Thank you. Karibu sana. Yes, Irene, how are you? I'm fine. Yes, unatupata kutoka wapi? Kutoka Saudi Arabia, Damam. Kutoka Saudi Arabia. Karibuni sana and your colleagues are here, so I hope after the show mtajuana, mjue kila mtu ako wapi. Karibu sana. Je, swali tunaloliuliza, utamkubalia bwanako mlioachana kuendelea kuwachunga watoto wako? Wezi. Kwa nini? Kama niko na bwana mwingine, maybe nimeolewa na bwana mwingine, siwezi taka aingilie ndoa yangu. Siwezi taka ashughulike na watoto. Si ni haki yake, watoto ni wake. Kwani kuna shida gani? Ni damu yake. What's the problem? Kwangu mimi sitataka. Kwangu mimi hiyo siwezi. Hata kama willing utakataa kabisa, you can't. Siwezi. Oh my goodness. Ben Christopher, what is your view? Sasa nyinyi mnatuleta hapa na Kiswahili. Hii masomo tulikuacha hii. Anyway. Ongea Kiswahili. Wapi sasa hiyo Kiswahili unaniambia kama nilipata D saa hii nitatoa wapi niongee? Haina shida, tuangalia watu wa comments. Ongea tu bora tuelewe unasema nini. Nimeona wanachoma kuchoma. Auto vacancy. Kiswahili talimonu wanaango ndandole. Okay. Sasa hiyo mmesema yani kama mmeachana, sijui kama mmeachana ama ni kuachana ama ni kuachika nini. So mimi kitu yenye iko huko sijui eti lazima mwanamke akae na pesa nini. Watoto wako na right ya kufanya nini, ya kuona wazazi wao regardless. Sasa tuseme kama tumeachana na bwanangu, hata kama ako na pesa hana pesa, still mimi atakuja kwangu aone watoto, ama nitawachukua watoto waone baba yao, sababu atuangalii pesa saa hii, ni malezi ya mtoto. Najua mtoto anakuwa kama hana baba na akoshua baba ako, sio eti baba amekufa, alafu unanyima mtoto right yake asifu mtoto alikuwa wakati mlikuwa mnakosana. Hiyo si poa. Hiyo kwa wanawake wote hiyo si kitu poa, unless umeolewa na bwana mwingine, hiyo ni tofauti. Lakini kama hauna dad figure kwa nini yako, kwa life yako, chukulia watoto kwa baba yao, wamsalimia. Hata baba yake ataweza kuja kwa nyumba yako asalimie watoto, maana unajua hii kitu si rahisi eti unaguro na una baba na ukoshua baba yako. Unajua wakati amekufa ni tofauti, na hata wakati amekufa inakaa vigumu, sababu wewe hujaona mwanaume kwa nini, kwa age yako yote. Sasa uniambie tena nisikie babangu ako mahali hata simjui. No, hiyo si poa. Hiyo nini, your differences mnastahili kuziweka kando, lakini watoto wako na right ya kuaccess kwa kila mzazi. Yeah. Good. Hiyo ni maoni ya Ben Christopher. Haya, ukilemewa Kiswahili utakimbia Kisii kidogo tena urudi huko Ugis. Haya. Haya, Elizabeth, wacha tupee Leonida nafasi kidogo before. Okay.
Wacha kununa. Yes, Leonida. Elizabeth unanuna ni wacha Eliza ongea kwanza. Haya. Jarume. Anyway, nilikuwa nasema actually hiyo topic hapo mwanaume baada anaweza ka support the kids despite kuachana, because the children have the right, wako na right ya kunini, wako na hiyo right ya kukaa supported by the dad ama the mom before they ama time wenye walikuwa wanakosana, wako na hiyo right, because huwezi nyima mwanaume right ya kunini ya kusupport watoto wake, because they are still the blood, ni wako bado watoto ni wake, so they have that right unless and otherwise umeoleka kwingine, but despite kuoleka kwingine haimaanishi that this man cannot access the kids, they have the right because kama mliachana na wakajua that mom na dad waliachana, si mama ana exist na dad ana exist, we see that thing happening in families and ina watoto wako na hiyo right, so according to me, mimi naweza kaala mwanaume anini support watoto wake. Bye. Haya, ngoja before you leave, before utoke. So uwezi mkubalia mwanaume achunge watoto wala amezaa yeye mwenyewe hata kama mmekosana? Mimi nitamkubalia. Yeah, nitamkubalia. Ni nini Eric? Okay, sawa. Haya. Elizabeth, twende kazi. Leonida amepeana maoni yake. Kama uko na swali utarudi tena baadaye. Number 1 ndara kwani Kiswahili kimwateva. ABC kata ona Kiswahili mega na rukuteva kwanza. Si yeye, ni kuna watu wengine hapa ni Wakisii lakini hawakulelewa ile lugha, hawajui kile Kikisii typical. But toka endelea na boko kwa na hakuna mtu atakuzuia. Just speak any language you feel like. Yes. Kwani ilikuwa igwete? Kwani iko nini? Kwani ilikuwa igwete? No problem. First, mimi nitakubali baba akae na mtoto wake, na ni lazima akatae asikatae, akuwe na pesa asikuwe nayo, ni majukumu yake kukaa na mtoto wake, na mtoto anahitaji hiyo fatherly love. Mimi nitamkubalia akuwe na pesa. Kuna nani amesema ati kama ana atamuacha tu, akuwe nayo asikuwe nayo, mpenzi ya mtoto na mzazi ni kitu kingine. Yani usema ati umeolewa kwingine na baba mtoto wako, useme niko na bwana mwingine, umfuzi mtoto apendwe na huyo. Swahili kinaye kutabataji mahali unapotea, ongea ile inakuja. Anasema hivi, uwezi nyima mtoto mapenzi ya baba yake, baba mzazi, umwambie apendwe na baba mwingine, huyo baba wa kambo. Mimi kwangu siwezi kubali. Mimi nitataka mtu wangu, hata kama nimeolewa kwingine, niko na bwana, si huyo bwana anajua uko na huyu mtoto si wake, si anajua hilo. Anafaa kuelewa. Mimi nitapeleka mtoto wangu, ama si atapeleka, huyo mzee atamkujia, ama wakutane mahali popote aone mtoto wake. Mimi I support. Lazima mtoto anini. Mimi nitaacha watoto wangu waone na baba yao. Baba mzazi wanahitaji au mapenzi ya baba mzazi. Lazima baba mzazi, yani hata kama watalindwa vizuri na huyu baba mwingine, baba wa kambo, lakini kama baba hako lili hako kufa hako, lazima nitakubali na nitakaza wale watoto wake. Venye anaweza ongelesha watoto ama anaweza cheza na watoto haitafanana na penye baba wa kambo atafanyia watoto. Najua huyo baba mzazi atamkujia hata na roll bob ya 5 bob, na huyo baba wa kambo anakuja na zawadi kubwa kubwa. Lakini mimi kwangu mtoto lazima nitamruhusu aonane na baba yake ama alelewe na baba yake. Hata kama atasema akae na wao, mimi nitamruhusu so long as nitajua mali yako hapo safe. Kwanza simteza, by the way, mimi nitamruhusu. Wow. Kwa hivyo wewe utamruhusu achunge watoto? Mimi nitamruhusu achunge watoto, hata aseme aende akae na wao na mimi nikae mahali kwingine, so long as najua watu wangu wako safe na wako sawa, nitamruhusu. Yes. Okay. Haya. Thank you so much.
Honest man nilikumiti kwa sababu I think you are nini nakuanga na uko na echo mingi sana honest man, please just look at your device and when come back later, angalia your device na urudi tena please. Okay. Tuko na wanaume wawili hapa. Walter Osoro, my brother, I see you. Eric Ongeri, je, utaendelea kuchunga watoto hata baada ya kuachana na mke wako? Okay, kulingana na mimi wacha niseme kwamba najua kids are innocent. Watoto hawana hatia. Mkikosana mambo yenu mlikosania, watoto they are not aware. So vita vyenu vipaki kuwa vita vyenu. Lakini sasa mimi by the way inakuanga okay, karibu wanaume wote tuko selfish. Ukisikia huyu mtu ameenda akaolewa na mtu mwingine na kuna watoto wako ama ameenda kule akaenda akazaa na yule mtu mwingine na bado you are contributing, upate that guy is not able kulisha watoto wake wale amezaa na yeye. So kulingana na mimi sita prefer labda huyu mtoto wangu nihakikishe ni yeye tu, just yeye peke yake anakula kile na kituma, kama ni shule sitapeana ile pesa kwa mkono, ile pesa nitatuma kwa shule direct. Yeah, kwa sababu kama aliona mimi ni mbaya na akakuta mwingine mzuri, anafaa kumweka vizuri zaidi kuliko vile aliona mimi nilimweka. So ile kitu nasema hapa ni kwamba watoto wangu lazima aseme nipaki na mtoto, I'm okay with that. Aya, aseme anaenda na mtoto wangu lazima nifuatilie na nihakikishe anaishi vizuri na anakaa vizuri. Mtoto wangu, that's my kid. But niambia ati tuma pesa fulani ili hali unaishi na mwanaume mwenye uliniacha ukamkimbilia, I will not allow that unless I make sure hiyo pesa ninatuma ama ile contribution inapeana inatumika kwa mtoto wangu peke yake. Hata kama atatumia tu kidogo kwa wale wengine, lakini huyo bwanake mwingine awajibike. Si ati mimi niko huku nje, I'm struggling with my life out here. Nashughulikia watoto wangu, that's my blood. Yes. Alafu nakuta ile pesa umetuma ndio yule mwanaume mwingine analishiwa. Ndio ile inachukuliwa, yule mwanaume analishwa na watoto wake wamezaa na yule mwanamke ama huyo tuliachana naye ama mama mtoto wangu ama watoto wangu. So watoto hawana hatia. I'll contribute kwa watoto wangu peke yake, lakini si ati ameniacha akaenda kuishi na yule akachagua yule, so ati ni contribute aende iende kumlisha, ile pesa iende kumlisha ama iende kulisha wale watoto wamezaa na yeye. So I'm okay with taking care of my kids. Na hiyo ndio kitu ya muhimu kwa mwanaume yeyote. Yeah. Thank you so much. Asante sana. Okay. My brother, I see Kelvin Nyakiana. Karibu backstage. Asante. Honest man, sijui kama mic yako imekuwa sawa. Walter Osoro. Kaka. Nogendere kurendo mukungu, abana bo mukungu mwatikanete. Dage dengo debi kaka. Nothing and nothing, totally nothing can hinder you from doing so. Onye kwanyoliro mwana na musubati undebwezi. Be it no mukungu or be it is your girlfriend. My friend, you are supposed to take responsibilities. We have men who run out of responsibilities. Bro, if you run out of responsibilities, you ain't a man. A man stands for what is meant for a man.
Wakati ulizaa watoto, hao watoto ni wako. Bihit huyu mtu mzaa na yeye atakubalia ulinde watoto. You need to do that. Hata kama hataki uwalinde, you need to do that. Abana na bao. In fact, kwanza kwenda kudimandi abana abo bere na bao. That's why even the US babwa dero ego devanga almost saja. In fact, bago favor bakungu sana. And that's good. Yes. That's good. I think njaba saja abange they just joke with our women or ladies outside there. Ekero banyu maine bale buya gero bire biya biderere bakulia na libatagite. Lakini ekero bya kongira ke banya guskamaye. Asibunga mbalenge enjoy with this woman. So there's no anything that can hinder you from taking care of your children. You need to take care of your children. Actually, those are the blessings that God has given you. If you want to depart from the mother, well and good. But I think, and I don't see any reason why you can depart. Because when the Bible tells us very well, there's nothing can separate you and your wife except sexual immorality. So even if you are separated, it means that the kids remains to be yours because you signed. So take responsibility, take care of those children for them to see the better tomorrow. As don't just actually abandon them because you are just calling for the curses for your own. That's what I can say. Let us take care of our children, no matter what. Abantu mbali bagoteba gworitanga enyarukiye yangoserete agankorera bubeti ntageti komorora abana abunonye nabanyorete tikabagende. Is that a right statement from a man? No. That's not a man. That's not a man. A man should not say that. There is no mistake which cannot be rectified. Kaka, I want to tell you this. There is no an issue which has no solution. Kila kitu kiko na solution. So if alikukosea mahali fulani, you need to sit it down. Talk. Hiyo makosa mutaagree, muhayon out, and then you are going to live well. But that makosa, it doesn't mean that you are now going to extend it to children who are so innocent. You see now, those men who speak this, I think they are not men, and that's why I'm using this word. They are not men. Men should be wise. Wakati unasema eti msichana wa mtu amekukosea kitu fulani, hakuna kitu yenye msichana anaweza kukosea na msiongee na yeye muelewane. Makosa iko. We are born of errors. We are human beings. Once we have done wrong, we can actually ask for forgiveness and let us admit that we have done wrong. Once you ask forgiveness, that's what the Bible tells us. You are going to be forgiven. Yes. It's not guaranteed that you can't be forgiven. You can be forgiven. Forgiveness is around. So let us exercise to be true, honest, and humble when we are dealing with issues. Tujianze kujiona kuwa we can stand for our own. Tuseme eti huyu msichana amenikosea, siwezi msamea kabisa, siwezi fanya hiki, hata watoto acha aende nao. That's not a wise man who can talk that. That man is a fool, maybe. There's something is missing. He should be advised. Yeah, kaka. Thank you. Tigambe keli tangazo lirega onde bwensi nara allowed gutumeka whichever language you feel like. Anya wakoranga no tumekeke gusi to express yourself better. You are free. If you feel you can use Kikisi to Kiswahili to express yourself better, you are free. If you feel you can use English to express yourself better,
you are free. In fact, no nyine kiarabu ikionye komanyete kokenoga inchuga atubundise vivere bitatu will feel proud about it. So don't feel intimidated nga abantu bakwa ndike Swahili, abantu bakwa ndike Gusii. No. This is a democratic television and feel free kukoroga hata kama ni Kijaluo. In fact hiyo kwanza ndio nimeona imefanya akina Beni and Leonida wanasema maneno kidogo na ni watu wanaongeaga. I know them. So imekaa ngumu wametoroka. No. Yes, feel free. Ewenka. Okay, thank you my brother. Tikande honest man ya reviews chia ntaraleta Christine Dolphin Kerubo na kuona backstage. Tafadhali join the link. Link nimepeana hapo kwa comments. Join the link. Nyakundi Oscar. Okay, Rafael Rano siko kale korogwa. Aworo. Anyway, yes, honest man, welcome. Tigana araba kwani kwanza mbiyamole. Biamono. Tiganga nenda so muchada direct. Narolire Nyakundi Oscar nwale gaiga. Tiganga ndo so muchada nchigendo nare gocha gukwana neke. Yes. Umwana ono yona actually. Nande kire twanyorete no musubati yone ituko ndiyo twa plan tigo sento ichiko koraki. Ntoche gotigana agende na inche ntigale una nache gotigara. Yes. Kwararire. Inche bone genare gocha gukwana abana bagetu abanyorete tole twensiamo nandi ituko ndiyo twa madosi gotigana tole. Yes. Igo bona spiritsa gotigana agende abana bana ngokoraki na bongo gendera kuba support. Lakini tinko gendera kuba support onye musubati yogakoteki kanyomire gali. Inchenge ndugiyo kanara gocha gukora buno honest man ngo kwana kurwa moyo neime no kwenda demand abana bane bacho on my side imba support kimbalige chineli soliane kwara because tingo twara bone boisa inana ki okay singe chikomi na atoma no mwana nongolera ogolirgo sineli ndasi maambia go school. Yes. Naye buno musacha oyo nyomete bono musubati onekali na abana to kuigubuya gusokora buya kirogo omusubati yako tena kine chiro nkoira na tigana araende town tuchikomera na isa abana akoda abana bae barabi shopping to kwamini nwamina na kimbati tenere you can't nini to gwanchirana igobone gente kine kitano raje nanje gonya koleta ga igobone ndo kerororo injina abana bane ngo demand actually let me say injibuna naje tega America naje nganyora lichiko liroro neli ngao ndinga nina Kenya. You know, iga America abakungwe baire authority gete. They can govern na bago to govern into na basaje. When it comes to this issue, kwarade. Iga America mbabwa child support yabo. As long as tuwati kanera iga ni motokonyera mambi ya ochire ngoli. Kwarade. Ngogenda gokora ngwanda go support omwana kini gakora kanyomira umusacho munga omoroche na ngoyo nsa anyomira umusacho munga but ngase ne ku support but what direct korade igobone yenare gocha goteba omwana abana abane tigantumeke kwerende ya plura abana abane nabo ngogenda kubakonya lakini ngene ndimandi abana bane babere on my side korade yes era nataka nere gocha buno ngina abana nabagocha koreki nabagocha kwani abana bane Patrendo ligocha mwana gocha aro. No. Ako banga, abongote no mwisiko minto musibya abana basoke buya mwisiko minto abayirara. Amwirere tawo nienda abakwana anda angira ndi abana gocha. Lakini tacha wantu watani netu etani tacha mwana pi. Igo onye mwatigana no musubati gora support abana ekrare singa tarasoka. Yeah, of course. Nabongo mo support but nandi bana mpaka liare single vesa chianta ndali yako tikuna. No. Yeah, nabongo tumeka na mwisiko mwabe ya genda bakolere gende lakini tali yarango tumekera nande bad. Kwarori. Yeah, on my side njira bana gocha gukora iko. Wow, thank you so much. Lero mubwatiti amajika mayo montago kwa nosoka. Amachiko lero mubwatiti yagire chingo. Yani lero molenia. Asante. Okay. I see Christine before nilete Nyakundi. Christine. Nomwanchere musacho agendera kolenda abana nonya mwatiganire. Nabwate yani nabwate ubusubire bwo korora abana baye by the way.
Raneli chikweli iko tebanga na of course na makubera na abana mpaka 18 years alafu kurugabu manye ko ira abana lakini mimi kweli batare ke 18 years na bwana tu support abana baye alafu dende ronyo tuti inche tuatigane tenere batigane tina bana paite winye tuatigane tenere tuatigane tincha monere lakini usiano nere ororo atiye yaye amona abana ya tingo nyara ko kasi abana ba maite tatu mwa tingo nyara ko bakasi nga maybe timo ganda mro tatu mino ko tatu mino ta chavarore ya tingo bali nego deva na nyomiru Yes. Eke na nyoma musacho nyoma na maite na nyoma na abana nyuma ya unjira baka manyanga inchina abana baiga ronye bakumuro katata nye bakumuro inye onye bakumuro katata tingo kana pati abana baigamba bwata tatu mwa manyetenga tatu minta ko maybe somebody ronye baichaga ige bago ichaga tindo chinga bogimambo mbo buya sengencha ronye no yogo chakubalenda ige kano ego ikaro manyete ye ikero gwatana na kwa manya konyoro nanyo nachiri na abana bamba maite tatu mwa nanyorira abana ga bono yo nanyora nera abana ko pakwa balinga ata wesi mukona papa yenyu ejubone etali buya sengencho muna intu abasubati inye toko inye kunyarekana inye tuwatiganire no mugaka umugaka nye tuwata abana moso abana bamura n'abakonsana kurenda abana baigamba kamba bayenga ki of course no baira mpaka bali tatu mwabo baira na tatu mwabo ngo bere ko nguteli ko ba roro mna wesiga ko umwise ko mate bako ko kina ko bo mene mepia nyore bugoye yore free but umumura bakali tatu mwabo ayabona bako afadhali ogenda obe single utafutie watoto wako because baba yana wa support na wewe jitafutie ujisupport. Yes. Tindo chivo basa mugaku no yotu anyuma ite yakwera inche nere twita inere tika support abana ba tindo chivo basa uri. Ibona nyene kara kwa nyumu musacho mongao still to gutwara problem we karara niko kurenda abana babande gwachitana baro. Nje tingo twara bakongu lakini musacho oyo igo nyuwa mo kabere bakatwara bakongu ko ikomanyo wanso musacho mogusi wakiruchindo wayo tamanyiti. Kogera muna kuwagenda gwati wakolekiti en shopping yera ta kolekera en shopping kwenda bugo kubegira amagoso chiri gosoma katiba so umno inche kogotenga nye kwarura somo gako gonye kure na abana bawo kumanyete nga abana bega no musacho yugo support please be single ge kogera onye ge kunyarekana lakini abasacha bande mbaroro na atwara chibesa ata support umwana oya ata kolgendo yuer no gendo kogenda kanyaga kubwa tafuta mwingine alafu nometa bana baiga moko bago chakurua ensemeye bako bangaini acha kororanga talia yo gosekera nero gocha gosekera runga bana bawe bale samuwe bale somebody era tigaje boti abana bayo kuna ku maoni yangu yani. Okay, thank you, asante, nashukuru. All right. Haya. Mishi oyo waiguru murangire urura uchire. Okay, turamurusia. Haya. Nyakundi Osika Biole. Kabisa nakuwira sawa. Alikuwira karobo rero. Umdaro araje na ta yo goramu akarbo chanda. Yana arabu keyo. Ngaki norenda abana bo mukungu mwatiganete. Ronga cia abana na abana. Ko batimba yena. Wo chira sa chire. Abana ba Yara tingo ta abana bana ba chiko tese.
Anangu wabwati ndio kamba support kirende yote asempo nyanga ako mwelio Yes. nyama ebintu edmono chire tiga musacho ndacho yenda abana neba strongas neba sokire kutia ngao tata ko yenda na bano ngone yakoba iyo yakoba bano uratuko atiyeshe kutimandi abana bane ronyo basohoka yasohoka nawe tsoba lakini abana bane ngotimandi ende kante ya abana bane mbalinde kumuya bakambere bakoreke bakera sho bwana tubikera abo banyore nyamana yo atameti pero musaza ndako yenda abana bane no ewa. Okay, asante sana. Maoni ya Nyakundi. Mochokora Kerebi, nini yako imeenda off. Haya. Mary Kerubo, karibu sana. Feni Kerubo, put your, ni mimi nilikunimute ama let me see. Let me see. Unmute your mic. Feni Kerubo, unmute your mic please. Okay, karibu sana. Ngayo utubwatita kuru Feni. Okay, karibu sana Shisho. Sanja Sirivaga. Nchebono kivyangu narekuru idea cyane linga nonye onyore twatiganire no mugaka. Ongeira abana labda twatigana kiserikali ama kienyeji tu. Umusacha uri nomo tagutiga abana bae basurvive yani basurvive tyo bugima getobobi. Batia karo otatetio atenge motiganete no musacha completely otete support yo support yae gocha sabana maybe through court because ya basacha mbale batebanga onyo mwana kare biro naba below 18 years go chance ata itabere ne demand tiabere ne ramanya kuba support na kia agota etuetane no mokungu oyu timotagete lakini ntaite go support ya bana bana kera ntaite go support ya bana bana nonye baraba ke ntaite mbere na barau through coach abuano maete kabere moko ngusana no do mokungu ira bana onye gotaita tago support go somo sacha ira bana ba support bono abue ko bakabere daba support lakini goseta taba support ekiagera ataite abana bari baye arare support eri yaye ngango korere gas onye ne akunti ataite atama chibeso gosengo chi account chitari gwetera koboko kwao nonye ne chinke bono ga kubwati no musacha na principles chiaye nande omokungu onye kwamwire eidanya abana barabake abana ekero barabake ndaisi koba control koba confuse mbako bamanye nga tato mwabatai lakini onye baraba nene mbaka badimandi tato mwabo oli bamanyete bona abuna kiya ko garatoda naki omusacha kabere eidao support go stago support kiserikali nakinga taano obasacha abange mbali gotaka bago support ekerori no musacha undi dabai wunsingore na baratake no ne ti account number ti skuru maybe ba send chibeso gochioro lakini ntietera gocha sama goka to kuna no ne shirini buna ada brother akwana so it's na yani abuno wachora kwa muntu dobe single obe stable obe principled woman gose mo gende through human abana rights ti abana egera mumanya ko beka ritiko koboko
lakini omusacha onge igo support abana ngo karibu omusacha onde ng'a naende support abana support kona abana bwo omusacha onde nakong'u sana nakong'u sana. Yes. Thank you so much. Asante sana Fen. Before ntarareta Mary Kirubo, before nilete Mary Kirubo, okay, allow me to mute your mic. Before ntarareta Fen Kirubo, ntwanyo mashabiki nachagete initiative yogo to help to install a quality Wi-Fi. An initiative ya mashabiki nja, I never told them. It is the initiative. So I want to read part of the names who have sent their contributions here since yesterday, so that you are able to follow Manyenge your contribution in Jaiga. Please allow me for a minute to read those names here. Leonida Nyabuto, 1,000 shillings. Anita Nyakerario, 2,000 shillings. Emily Ondieki, 1,000 shillings. Erika Mwama, 3,000 shillings. Joyce Raviki, 500. Margaret Morara, 3,000 shillings. Samuel Gichana, 3,000 shillings. Ruth Nyakundi, 1,000 shillings. And Mary Morara sent just right now 500 shillings. So thank you so much guys. Kwa wale ambao muliamua kwamba we need to have a powerful internet. Mungu abariki sana for your donation, and we have a balance. So if you feel like you want to support us kwa Wi-Fi, kuna namba inapita hapo chini ya Safaricom 0700169444 0700169444 0700169444. You can send your donation na line ya simu iko on, the name tutatangaza hapa live on air. So wale wametu support ndio hao. God bless you so much. Yes, Mary, can we proceed? Wewe studio. Wewe. Awe internet kuna kusumbua. Tena leo ya asomo chada wili kulia leo. Mchada wili sana. Yes. Umwana ngabana. Una makosa tira wili. Abo kwara umusacha somya abana singeja abana nabaye. Tawote abana nomukani tasomya abana. Singeja abana nabaye. Yes. Okay, asante sana. Haya. Mishi agenda gutare nyombe ngimaiga manepo to find her mara ne bichwati akare gwake gusenka ringa akare gondo chakara kongonta muinali, but she's here. Kana hivi. Saro Rangi, how are you? I'm fine. Akiogenda. Okay. Kendalaka ya rere na yunga mwakwani reke gusi umete gasongo si mutomo chetu. Kweli kabisa. Na matro kwereta. Toro jaba tu arenga chance tu iradike. Inchua karibu sana. Wenga. Okay. Nimeshukuru. Yes. Okay, kulingana no mchadaro lero, ekere mwanyo alira abana no musacha, nere likely umusacha support abana bekere mwatiganyire. Nere likely, lakini kulingana na situation ya siku hizi tinga gere tinga basacha ambaro ronga kere mwatiganiro ra support omwana tinga gere netigo ka mwetera se coach morinse yeri chiko na yera nyari kana musacha support abana. Nchetinga gere tinga gente kingera orashe ngenja bangi na baba teba nataka watoto wangu ni wasupport, lakini hawezi na afanyi. Aino mwanjero musa aino Sara. Unanipata? Aino anchiro musacha mwatigane tenere agendere kulinda abana bawo abumwanyore tenere. Onya kabwatu uwezo yoko barenda na bongo mwanchira. Kama kuna uwezo nitamkubalia, lakini yakerenda mwanchire nekerende single. Onya tuatiganire nere na nyomirwa sanga style te injenda mwala ngati wo support abana asenye njoyo nyomire na mwaratinga mote yaya nore kwa nyomire nimbwata abana
akanganchirana n'abana abo bono state inande ndamwala ungacha kurenda abana kinda senywomende no haitawezekana hiki my side hapana Yes. haitawezekana You can't Yeah. allow him. Ah, Okay. no yeah I can't. Wow. Okay. Good. Yeah. Asante sana. Okay. Thank you. Haya, mishi. Oh, yakanyokore kokwana usochire. Okay. Haya. Kajoenga yagenda we uri murangari. Hello. Okay. Yes, mishi, karibu sana. Nzuri, habari ya studio? Tuko salama. Chadaro inomya sana. Mwaletre studio. Nchabana ngare wateba iga. Umusaka support keronde seito n'abana. Tamasa kombweti keronde achire bwone. Oina matara wakora kyo musacho uri una taisa inikende. Ta kunyara kulinda abana balya. Na inde bano kako babwete kandi abana baliko balinda mono. Abana mbao koeshima umusacho uri nasokeire. Igononya kabwete respect isa ino bongo bochie tororo. Tamasa kombweti keronde mwamiru. Ambwati keronde ka. Ali no awene to support abana baye na no kubayigurira chi account yabayigurire njara tingo mwanzira nonye twanyore tenera abana noe bamubuye kaine kianda gikumi tingo mwanzira mbwati go chabwane buna no bona atagete abana aire ruta oni achigotara nabwo bana bali bona igamba libaye in case yande kwanza abwene to manya buna kero linabwo narwete bwoye ngaenda seito nonye ta korete bidii angirani bwoye liri twagosanita aichabe kama goti nsate abamagosa ali tokwane toiterere tonyenye twani toragere toiranirane nonye ta wanja liri toiranirane ta masako mbwati kana nanyoriro musacho nde eline shimemba go chikongora korge musacho uri naki taisa inigende gionsi ta kunyara kolenda bana bane which means nano musacho yemetenere tama etikende Gobana nero kwero ketwani obwate chibeso ucha gokonya abana bana kana gasoka. Tamasa kombwa. Ngozi naba yabyarete ko balinda magoso kyaro. Baba ye nagotebya ye kaka. Akonya abana baye keronde seito. Tirindaranyoro musacha. Ndonga ina narabuna achake ko babwati buna singenje bono nabaye. Ritu akoranete nande no nanyoro musacha tigeba abana bali. Tigamanya naki abana ubanyolire isomo ngao tigabashughulikira na isomo ngao kerako kombwati igo nari nenia yoko confuse yobongo ndigare no musacho uri ninde njake kwirana kingo bwata chibesa chiri chiaye mayabuna igo bono nandi ninde radio musacho uyu no muyara sebese igo nandi bono igo mbwata basacho babiri nona bono chibesa chiri chiaye ngo chago chibwata igo ninde na maiga bunanga kinga kibona narwete muine ya chibese chigo to mulio kalioka okonyora ngurira abana chianga kiangu dirina nina tenere tigatokora nenere buna litokokora kogonga amangana yo kunya kompwati gojiga igo nana tete kogonga kwani ngona nda tete kogonga nando tigire kogonga igo ochake kubwata chibese chyo musacho yonde kwaora kiri abana balina oyo tali tato mino nandi taisaini ko batata abana bali mba utwara maskani asosogete boka na uba na baragero angu muchuri umusacha once watiganire na mukao none kale sobo mokonye igorera abana chi account none gutagete bekero chibesi yabo lakini karani na chiro kuone tali orolio otagete na yo ogotoma yo main lolio lenge bana nagenda sumuswati uri ako agusiberia abana ondetere taoni ndaite kubaira bali episa bali chips kwani umusacho oyo asemenya tembali kugorera chips yeyo nanye ntoka chibwati yitu akoranete twakoranire simbo njeti ngo gwanchira na gingo gwanchira imanya yonde okogora ko moime okonde isko nano mugako yo gotingwa mu amaskani mona asenyencho tabwati bes igoti gatori echitirega ejitirega sinasokire andigane bono. Thank you so much. Bono bese moimba gateanga ukataria watoto wangu nyasaye bolingo gukora pi. Haya, okay. Tali kuongerera na niona ki atwara maskani
Bwana Okay. kuna tokire nimeolewa. Thank you. Haya. Kajoy is here. Haya. Baba yao mwenye Nsubati, karibu sana baba yao na kuona hapa. Ai waji kwa vera setiriza ama teamuka aliko libaisi nkie kikosiki kale. Ama teamuka. Elizabeth na umerudi karara agirore ikuta kwanza. Elizabeth karara agirore ikuta. Stagger. Let's proceed. Kajoy, what's your view? Nakibwa bairire kurugamba. Bairire bya. Bairire. Toko iwete. Yangenda so mujadala ryoka gukonya chinsa n'abandi bakwane. Ntoko iwete mama. Yangenda so mujadala ryoka egera n'abandi banyoreri bakabakwane. Usikiane ndatebe. Na intu abasubati konye kwanyuamiru. I think kwali kukwanira oli onyuamiru onyorira abana oruli n'abana bwo etali ababa abatokunyora bamakuru. Keda. Konye kwanyuamiru. Konye kwanyuamiru n'omusacha okoira abana gusemba bere gusemba toto gutenkianda mwasinyanire. It is better gose it is good. Itengwa advice y'abasubati baminto abana bali bamanye tato mwabo exactly oli tato mwabo amanyinga ime naba abwati besa naba lichara naba yani kindi Jones. It is better kumanya your real father oli okoiborete na nta provide abana na tankonye kindi Jones. Tengo taba it is better mbaro ki abana bane inere tato mino nero bigari ichara nali bamanya kiagera mostiri umusacha noyo igasimia urende n'abana bono bunabu experience yaye nanyuomire kanyora abana baigasaba umusacha oyo tugatigana agasoa kunchumbua tugatigana bono nombwata abana nomo igura abanje na kubaturiti koba abana baye bati I'm sure 100%. Anja natwara chindega chiko iruruka buna tatu mwabo oli obaibulete I mean yani tatu mwabo amanyinga araba kumutaka so kero musacha anshiringa bono ngu support yare umwana wakonyoreti kusabana akonyoreti we have to follow the protocol neba kule buogo Otebi musacha oyo bono usingwa mwereste na kwa nyuamira abana abaibanga yukurusia abana saba kwa nyuamira ukegwa abana it is better omotebi bono tiga abana bairane sobo ekine gintu kingenjo mono kuchikunya kuagia abasacha babanyene n'abana babanyene obe tokumanya gusena bakaibuire abandi n'ababamanyi abandi n'ayaba ababagere uyu bumumanyi mukeni ungwago kugusoma yako bete ajikubita abasacha babanyene gairane sobo manyi garia sobo akore bamaitengana kinani gasobo na kiakuo kangana so it is good to allow umusacha okoetu umwana amumanye nera manye umwana oyo nata kusupport by the way ncheki na kionda kwane na wate too much. Okay, haya. Kajoyo tebire ngaki tebi abana iso no lio kota chance. Tiga kubisa abana ise. Tebi ngaki no turaiga rakire ne tato mino iga kare mata alikuju mugonjoro mate na royo. Okay. Hii ni maoni ya Kajoi. Asante sana. Mwenye Nsubati ngaki. Nakibwirire kaka sungura. Wairire bia. Yes, na karibu. baba yao. Nakibwa. Baba yao ngakiokote. Mbiande kabisa na urate. Tunakupata. Vano nje narikoteba iga narikososa omujadala. Ntebe nga abasubati onye omusacha mwakosanire n'omusacha gwa tirisino
Ubona takobe yani koya tani taringo okurubu uiga ogendo so ende sino ose chinza jinda ose bati abange bakuruki bagenda basoka ryuka bagenda basoka ryuka otaraganya oragambu kurusino n'omusacha bose n'abaibuli ba musacha uri baraja baikaransense orenga ngo kubwati bare umate goikora endo ratulisa obongo chinse chindo oranyore ng'a emwagosanete bono kwarenge kwabirurugete okaimuka okagenda sino kwamanya kogenda nende kwanyora rikoroto rinde na rire riakobokori riakoire ekero akoirire gwakora ki gwatigire omusacha ori konyora morasolve mang'ana mokore egento eke getakire ekero mwagosane na omogaka ogo kwaragenda kwaratimukanka orarora ase omogaka ogo ngokobwati are takominyoka bwango gochi gosoka kogera omusacha ori konyora tararengereria ng'a gose ngochi gosoka kwarenge ere aborete gwachiete gotulisa obongo egere bagocha mokwanera naite abaibori ba eside eria omosubati na eside ya omomura bachicha amo baikaransense bakwana amang'ana barore ng'aki bagosolve amang'ana ayio onye kare amakomo ekero basolvire rende ekero basolvire mwarorire ng'a mwakwaneranire giasinyire rende omosubati rende onye gose na abaibori bakanire ng'a naende omomura otari koirana gochiora ase abwo nakong'wa arenge yoria omanya koganya naende inche ogotema koganya nonye emiaka nonye 2 onakuumiria tu kwenu amang'ana ayio arachekigwa kwanza nonye aye oraitonu ng'aki inki kiagera omosubati oyo kiamorusetie ororo bararora ebitabu biao ng'aki bire omwana kogenda gosoka takogenda kwarure bwa rero mambia naende mbuore bwa omusacha omong'ao abanto aba nabo bakoira abasacha bande baitana omusacha ori bono chinsa abeire obongo bwairanire buya atebire ng'a tiga ng'ende kuya abana bande gaki enyomba nabeire bobe omanya gocha onyora ng'a omokungu oyo gasogete kare na abana oirire igo nonye into abasubati ntobwate nonye into amagoso ase eng'encho ng'a etokominyoka bwango nkoraganya ore ase omusubati obwate obongo nkoraikaransa are sobo araganya onye tari kobwatiwa amanya kwamua kogenda nonye omusacha oyio bono nacha gochicha acha komobwati nabo nonye abanto nabo bakoba ekenyoro nonye baba obosaiti batebe naki amenya iga emiaka emenge agatema koremereria tarochi monto okomobwati akaamua gosoka abwo naronche nabo nkobeka etiki ng'a egekogera naremerereti omanyete ekero omonto aremerere 2 years eyio okorire egasi sana korenda abana baye obairire gose omonto aremereiri gose for 5 years are sobo omomura otanya komobwati ororire osokire amana gocha komobwati gochi bwoye nonye inche omonyene inche nkoradiri naye kwanza otarachi gokora kende gionsi ng'aki bono kwambwati gocha kogera konye nonde engatu nkwanya kombwati so omosacha oria okonyuomete oria bono oyo okabere oyo bono nere omosacha ogo onye kwaberete seino na emiaka eyio yonsi takobwati oyo nere omosacha ogo omenye nere oyo okabere otigane na oria omotang'ani ogocha kwoyia abana agocha kwoyia abana buna ng'a takoroche seino kwaberete ororo okarara bokororo tacha gogokonya kende by the way abasacha barengereri na abakungu barengereria ekero gwasaire okorwa ogenda ng'a oratimuka seino omosacha nere aratimokia obongo amanye gokobwati eki naki nabatigera. Thank you so much. Wow. Kelvin Nyakiana abago fire kuro si comment kweli kweli. But thank you. Now you look decent. Karibu. Penny and the baba ora gusrute. Beana naonde gaki. Amasoma to menyogeti mbio wona bodo gatwara abora igo. Okay. Lakini wona no. Aya, ndaraja Kelvin Nyakiana baba yao norende abana bo mukungu mwatiganete. Abana gose na abana ngindalendera abana bane abana se na abana ngindalendera abana bane. Maite na be egwapen maybe abana mwanyo abana baramba bwate problem maybe onye mwanyo ira abana mugaitana na ngina abana bimata abana to koreta chishu kiri bono kiri cyabo cyombo cyangina okibeke tude abana
maybe onyo amuire kogenda gose muhitanire mwachire gotema gosoro bwe kwende angire mwara ngamo goikanta musiko saba ibori basoire ime mwaretera abantu rende bari barabana nake babade baisibi asinyire como te byagenda nyaga kogenda agende peacefully otigare na abana bago support abana bago obaire school yego naranga abange babo nga mishimishi namo tegera bukera ukwana nga maybe onyo chire na abana ta wancha musacho yebono isa abana support abana ba emaitana ngandisa a mistake nerega bwe gara abana banimbo atera itio ko support nyone sheria ya Kenya ne ngo ngara iri ko support na bongo genda gali nkire muntenga abana abambaire skuru nyene skuru mpaka ne kirege ntomba support e kore sheria ngwara ere that because na so mete what ingin ngere ya penetiga abu in Kenya chusi kera omusacha nyota musubati akanyora mwana akagenda iseta jet ko ba contact no mwana oli mumuraga kina lakini ngina akamotenga iso asirete accident ya kwete accident ya lenge ni Tana River nando musacho nanda gachi akanyoro muswati ndo mungao bakanyoro mwana muiseke bona kerana era gakina bona era ngangina IRS to mwana iseta ya bona mata bana bakine bosoro ngi batararo isepa kabaikire ngage bakonyoma kera bangwenda gukora inyangi baje dokora inyangi bona na sisters ndato mwaboje tepake nyange gacha gotine nigu kerago tebanga abana bamba bara nyange te sisters bon e problem ngo chiri apene gara baisika baswati abago tanga pa go support abana ko chabale bakini kera banyo luga iga bachi konyora abana go se banyo mane sisters nga baiboli bono chana baswati abago chaba abana nga tato mino asite mi tato mina ko te gento ke tato mo karo nande na abugate chinguru chiri choga support abana bae igobone ere buya musacha onde bwese ubwato omwana no bwate right yo support abana bago bakomanye obe contact na abana bago bakomanye bakine bamahite nga maybe atanaro ngoto support yari in case of anything bamanya ngaise naro tiga abana na bayibuli na ino basubati karamu etanire no musacha tiga ko abana false information maybe ngaiso tayo isa asirete agakora EPCT onye kale chinguru chira kepe poyo support abana bae tiga mueta opportunity no enda ngao musajo nama itenga abana batali kwanya atakuru moiko mochimna maria ngina yeso bana wo mibina nyo atasigete isenaro ororo na ndinare kepe po support namogo ko parenting abana ba support abana bae paka bakine bagwika 18 years abana ba outside nga 8 na bakwa na mamu abo teato mwa igobono nere buya senje personally nje nabango support abana bali ga nje tu etanete na mamu abo ntu etanete na bana Ainara maoni ane na abwate. Mute microphone yao. Yeah. Baba yao make sure you enamba nera awere nsa awego ete kwa 0700169444 kwa yero lile 07 00 00 16 94 44 inbox me your number through that number. Okay. Thank you so much. Asante sana. Wow, great points there. Haya, chigo gochikarai galera sawa na tata bwe meganda. Haya, okay. Mocho koro Kerevi, I see you here. Okay. Kwambie kile backstage tata. Ya, yabono lakini natoboire. Nalemereire paka natoboire. Kali Elizabeth ninkoroje irangora iramutegera Elizabeth ninkoroje kana gwoto mugaso ninkoroje. Haya. Kaka Kazungu. Kaka Sungura. Mocho koro. Ngeta kaya mo musacho ra. Kura ngeli gunde na waiguru. Haya, tochibono. Tiange tete tata. Chaka. Kaka Sungura. Nikikwa bulinga musacha na nyara kurenda umwana uri na rure naso musacha onde. Aye. Musacha okoira maisi abire. Kwa nyomi runo musacha omongao gose nore sei no. Musacha omwatiganire nere no mweribaga agendere kurinda abana bwikiagara nero baiburete. Okay. Nini swali ligia sana. Abana baiga uyo ntatu mwabo
nande nabwate responsibility yo take care abana baye lakini ako take care ekerande seitu ekerande seitu alifuli kolenda abana baye gekogera bono igonde muno omuise kole mwabo alenda abana bali lakini yegoikera tatagetingirane buoye nanyorira omusacha omung'ao because I am sure 100% musacha tayora oranchirane atwara abana chifamily bere nyomba ngiye kwera nateba ibo bono ntebi kasungura nyare ng'ande mwao umusacha onda akogora esikari gocha mwao manyete ng'a musacha geto okora gochoro esauri abana baye nje nare goteba iga okay ngikingwa penikere lakini tukwanere ebintu bire Kenya yeito musacha tayo au mo 1% oranje kurenda omwana abana bakaribu musacha onde lakini majority nyingi tekurenda mubana bakaribu musacha onde buna abagusimba akurenda pi yeko ere bakorera kera bakurenda abana bali ono musacha oli bagotachiri bakwachibe so chikuragirira gutaka koleta omurembe nando menye byagare si wachire no gotebia abana ori ntata omino lakini ori ntata omino obaiborete nekero kwanchire eng'ombe okero wanchire eng'ombe ogwanja bakachimoria no kwanga chimori wange bakeng'ombe oto naye kwa baiborete lakini manya kera achira asari asang'ao obugambi n'obung'ao bukaro bono gubeka amasikani n'umusacha ori okonyoma egere mumenye obogima obuya nere tagotigana abana ochigotwara omusacha onde ogatata otware chifamily sato nande abasacha bachikorenda batata babere oyonde arenda abana baye noyonde arenda abana baye nogotenena famu buna omokungu nyogotagete omenye obogima obuya amwegente ekemo aito omusacha ori abana baye orende ayori kichinchero orarenda abana bari musacha oyo tabasapoti abana bari bachikoira naboka abanyana start omwabo gose onachegente ekemo ori kichibesa onye totageti koira nase omusacha ori ogora oborimo bwao omenyana abana bao omusacha ori asapoti abana bao kora ase oborimo bwao omanyete ng'aga igande single mother n'omusacha ori nero ogosapoti abana baye bono goteba ng'o omusacha oyo asapoti abana bao baye kora ase omusacha onde eki negeitana ekenene sana kwaretire nonya n'abana aba abanyene mbagotwara osiano buna abana abamo ebakomanya ng'abana aba iga oyo iga noyo nyarebe noyo noyo nyarebe lakini obogima obuya mbori odisaiti ayo omokungu egente ekemo aito ogora oboremo gose omweko single mother otige kunywa omwisa ori abana bari bao lakini onye gotagete komenya obogima obuya pi totageti kunywa gotagete onywomu otigane n'omusacha ori okoeta abana pi omutigane otigane n'abana bao lakini ntoteba ning'a omusacha omung'acha arenda abana baye nainche n'omusacha omung'ao onde nerega abwo tokong'ainana abwo torang'ainana egente ekenene abasubati batenene famu nye kwamwire korwa ase omusacha orwopi n'abana bari gose omotigere abana bari arende babere bwoye abana bari babere bwoye sawa era arete omokungu oyo ache kobarenda gekoera omokungu ori ere nabakwatia amachiko nande abana bari nabo bakoba nabamanyi ngayamo lakini no togontebia echo kuburukania abana b'omusacha onde nabo omusacha onde ituko ndiyo oranyore morembe abwo kwera emerembe ere moyo egente ekiya otiga abana sobo ogende gose ogora oboremo omenye n'abana bao omusacha ori asapoti abana baye eki naki nare kobateba. Thank you. Haya, Anita is here. Kwa nyina atomere DC ya bajiko koligi. Okay. Thank you so much. Now, haya cute baada bajiko geji mbakoroji bali ko recognize ya ningo. Tim comment baada anga sukinza sinini. Okay.
Kelvin Nyakiana, welcome my brother. Karibu sana. Thank you, sir. Thank you, kaka Waire. Mbia Waire bia. I think the first time was alright, but you're gonna take around. Karibu sana, karibu iwenga. Yeah, asante. Wetu mchada I support babana kwana actually tigango abantu to freedom. Kunyoma ani abantu batebira bange na utumira igura abane account utumijibe sabano cha account bana bade tutumno subati wanu ngobo liswali ekero watumira abane account nkuji kuchi account yukuru ne abono uji ko sino musubati it's the same thing. Yes. Sini nda kwanu ku account ko como ibuli aenda ku ichibesa and mwana ta kunya ku manage eseida okundo otumuru muswa chibesa nande no kwa nyomiru agreement no na nyomiru mukungu na wata abana abe open and ya nimbo ata abana lakini tatuma support yale alafu na nyine ko boli akuma support njireki ekera kuba support na njendo na kindengereli ekera ba support na nje den na njina bongo accept bara wala accept na bana bara bata accept depende sino musaje kyanyora nata kunyara patume taro mwana no yogumete finally musubate kera ko ino mwana ako ino mwana tatu mina asirete sa kwete so adumitayo finally it's so painful pero mwana ujukoiwa kurusi kuna tatu mina naro nya tatu mina nyarebe na mamu mwa mwele ta kwete ende kera gya penite I saw a contest mwana ngina ba birthday akara ba birthday amuli kire tiriru ba kamotena ngina kara kotena metena tadia no meta baswata bane bara ko nyoro so mwana ba basnyana gro mwana oseli u swaga kun mwana bona ko ngina ne so mwana natalia na ngatalia angembo nande zina ngatalia angan ya umwana ina bali kitiriru ya kalikire ngina kamotena mbia mono onde do ko go surprise birthday su nini ogara ko ndo sereke biya utkerta yetumra nego kumulikire liru be mwana ya so it's good but you mwana ubona tatu minaro na tatu mawaga wa biyo moro na tatu minana eroyo tatu koro kiro montomo ya ono chinyo michingi jigo chusalikera ko erome eyo te bigo kwa nyomiro mete monto rando kero kwa nyomita isi amanyinga mete manyinga na bakesara banyo bakwa na bana bali freedom neta kere eight both parties one muswa kero mucho ser no muswa tene ya tebitu mwako me I have experience eka ngintanti ana sogete yes anda akaruo mucheyo eno bas nyanta kanyom no musacho ya kanyom but still agranti ana but still abana bae ngwana bale sumu ga kolio banyorete bana bamba kwan bana barara bana baba tusumu boye bana tatu mago barangalia but finally ngura na bale gal singina asogete no watiro bono ikere ki ekagusi oso sumu ga mungina sogete igali no abana bakubaru tari gale se asere tuko pati umuga kana bate right ku support but you have to allow to jikore the keros aquí na nyomiru tingo anjiro mwaka achigo support isingo salinde family no to accept na ndote ibu mwaka with reality yote mwaka ani bate abana babate isera kwa nyomire isingo ba support ya egenta gukora neke na encho mwaka manyana ki neke gakora inkin comment igoro naga ko ba support eskuru engena ba eskuru akane fees na njina na kiti ambara mbachinji skuru engea chiba shiria kuna nchemente gorenge pende skuru engea ya ene ndene area agreement in poti umusubati no gakuria umunyomire umukubere musacho kabirohe ngako kure kwenda
abana mbachikora tatuma abo tuite tiogutanga abana baisi abatagire kwenda wika bagenda bachikubuli ba demandise. Thank you. Narotewe. Wow, sante. Ni maoni ya Calvin Nyakiana. Okay. Hey, before I welcome Anita Stagal, bagote virusi virore umeti. Karibu sana. na harusi linaigwereire ai sandi seri tukoria rero no mchadaro rero ngo congratulate ya mashabiki onzibirera abantu mbuya babie betitinda na comments moina mashabiki kubaroje kiutiga kerare comments nere Felicitas mbago kumeni ngonero so mchadaro rero yes umusacha gusupport abana guse umusibati gusupport abana ikubwati na kimwatigana n'umusacha oyo inchira kimwatigana of one umuntu takugutiga n'amadara ugete yani erierange bura imoko irutero kina abana bari orarusi abana bago bumoyo by the time kwanyoriri muntu geteria gwokoreire bwana uroche mbiyore then achichego demand abana nabo bigochi bioma aya gusumusacha nabako bata support abana onyo na mutamete style nere tokuimuka so twaruso omonto na maybe tabugati nanyora omong'ao nteina naki aye cute gocha moino gaiga naenda narigere narora ebinto mbibwatete nagenda ekero natiga omusacha oyo kimatharau naimoka nagenda na abana ninche nang'anya nakong'a omusacha oyo gocha gokora ki gosauti abana like me nyetebere ncho monyene onye omusacha ong'orogetie amatharau kang'anga nabo twarenge in courtship obusani tukanyora sitwanyorete gochia kanyanga ase twanyomanire onyangire bono eriyo ogokwanga akogotebia yegendo onyomu ekero omonto agwanchete otete gosupport abana omusacha moronge taiyo oragotebia bono genda na abana bane igo moraminyokani mpaka omoerio unless koti yamwebu nabo nanya omusibati naye kwaberire bera bono omusacha amusupport lakini bono konya koti teyamwete naende gwantebiri genda na abana bagotimba tageti igo kwanga baka amanyinga y'abana abaiga bago ekero nanya omusacha omong'ao inse irio bagosene abana itenenera na nekarakariri nanyorire means ndabeka abana aba bane babe stable nche aro tinkoganisa ya omusacha oyo ase eng'encho igo ngokogania ekero kia emechando togania ekero narigiri goetera emechando eye bono ongani ase eng'encho omonto ngoikara oiranerera lakini ekobwate ingaki inche tingokwabera inche binafsi bono buna isupport nochia otware chimilioni nochia abe bono gwatenenire koboria obo president inche tinkogani even a single cent ya omonto iga then instead nero okonyora ogotiga omonto omonyoni ntwabasibati omusacha okwebereri omoiranera ekero atabwati kende twanga twabera chinseito ase eng'encho tabwati kero kwanyorire na onyorire ebitoki na nyasaye agakare oria ogoseseni oria osesenire naende nabagoseseni oyo tabwati kwamenya koimoka kwenda gofile ebina eyio nero nere bobe ase eng'encho ekero agotagete mpaka agosupporteria abana aba atagete abana baye nkwamwangete ase eng'encho atabwati bono abwo nabo nere agokana pi nano naiche mbere ase eside ya omusacha ogende estyle enga buna eyio ontige ase eng'encho ntabwati baadaye ekero nanyorire iga ningosupporteria abana ase eng'encho bono nimbwate nari okong'ira ebina nainche tingokora lakini bono epoint yane ngoteba inche bono buna inche binafsi togonsupporteri oransupporteri konyo onyo kinde seito gose nwagirieti ting'iomo ase eng'encho omusacha taiyo omogusii gose omusacha onde taiyo orakonyiomeka obwate omwana egento getang'ani akorakoboria ngokwana more na ise omwana no tore category eyio gose nonde oyio akogenda omusacha okobwata omwana agokoboria ise omwana ise abana aba ngocommunicate more if there is no communication nabo akogenda ahead bakagani gokonyoma lakini motaina ngocommunicate more n'omusacha oyio onde omusacha taiyo gusii nore ntibwati kirete emechi no tore ntwana koboria baito onde naro onya koboka boria ng'ina koroche omusacha omochiu na tata ning'o oyio ororo nere omanyete tata omino lakini for the real sense omonto omanyete ise omwana na omoibori inche ekero kwanyanga nasoka na omwana one abana nabaito nkotebia omwana one oyo nere tata omino aye kwarenge tata omwabo omoibori na tuko na baba mlezi na baba mzazi naba ekona kobera igo lakini ekero omwana arache goitenenera aidentify ere omonyene
bona demand gosenta to mwabeita oyo igo rororo moro kiria madharau nabo nkomwerekesa enchera lakini oro inolekera omusata konyomire n'abana nimaita agoturitie abana bari buna abaye bakokora komwa bakogoremo era ikere ng'oro kia omwana ise ekero nagaiga oro kiwu amadharau ribono naro omwana nero ogochia okwanga tateti kobera asende basi nabo akoira na start omwaba lakini obuya mbore na monte yora akonyome konya mogokwana na ise abana abasacha mbari gwanje utaka kunyoma oboyo ye furi tabasa konyora noene message kiagerire twabutuirwe emetugo twatiga obo omonto agochi gosiomeria naende sana amanyinga akobatebia enamba eyi ati gosii neye risacha riri kwabwata yaani omonto omanya kogera buna omosusu ogasokaiti okobugio nandi neng'are komanya nori bono nkorire ogokorire bono ogosapoti konya kogotagete inse yamache lakini oyo okobwatete amanya egento eki nkebwate endamwamu getaere naende kera kinkero nachire comments moina na baminto notoramo naende nkonyora yande nabo ngocha asante seliba Kirambauti. Haya, biamono. Kine kirambauti kiegesa. Otaki kurwa sevinyoro. Yes, Kadogo. Okay, karibu Kadogo, karibu kwa show. Yes, Anita. Obe, Elizabeth otiro mugas bogogira moyo. Yes. Ngobono teta kwan. Elizabeth, just tianda Elizabeth ri bagai kega ni toma ukwan. Elizabeth otiro mugas ogormaga abakara abase kwira bo. Lakini wanya ni watiro mete na kwana kare. Sai na sori tangani ndi kwambe kumuntu naro nati tukupingo ko chinju mjadara ne nari kupinga abadendere rombi yatrake lakini mbara basini batai tukwanda isiko yo mjadara halafu serikali inakuwa ni Kiswahili na ni batiana ara kwani sikusi mwachi mwati kwambe Kiswahili serikali na ABCD tara tjana mega abune kya akali kuweke kusiga Madi ne bitu bia sambu chi comment moina abor na raka mangana ka. Anto basa amba chitairi. Ndibona bakunya gutjanda to basa kurwa manya ninje mbwate linde liko na abaire bobe na abaire bo Aba lakini ABCD dio ngya koro kuge Swahili comment. I don't know. Anyway, let's proceed. No na ari kumuboli ume taranga ichi kurugoro ni muboleti. Tai yo agete mbuna ime. Kwanire gisongo. Lakini omu comment ali na bago kuira neti. Njera kirega. Karanga ali yanga. Anyway, tagandara. Tagandara. Tutigayo. Janande nenge ingo support point yana na. Umusacha liswa njengbira nilibuna liswa chikubori umusacha njera bamwe mutiga support abantu baye umusacha yo ngo nyoma kosega nyoma kositebe uri tu nyoma nto kosenga nyoru mwana ntaranyoma onyolire to komerana nera nonye kiuti atabuna atia kubori gakuwa timongo gamburu umusacha atane tali bonse uri ngeki mogo gambangire kinandire ndo gotene inege gakuganyete omwerese aye ndori kugamena gose pengine agutumia gose moise ko mwabo umusacha agutumia moise ko mwabo yule kamati yago kabeire ore shopping so oiro ocha kuyo mwana uchikoma nje yani anje tanje mwana ayo kuikamu gasa che kumuya che kumorire singe mwana uri natita mapenzi ali atatu mwabo rongo muyore singe njaba sacha abantu kando babwata madharau na bagu agukore sori gari mwanzo iga anje tabana bago kogo chikomonyolera omwana iga basi bono bari bage bakabibinde ng'a omwana akonyoru nangochia kwana moino obekwa esune gete okumba tugochi moino iga yani bono omwana ari na stress agochi kogotata omwabuchire kusko omwana kwarari na stress tari bonse yani seng'encho bono agochikorera omonto ori igorora omobisio chando okay n'abandi onye omusacha gatagete arora abana baye natutaka tiga orasimisa arora abana baye abana mbatagete yani bono tokung'aina mwana ng'atatu mino gosega akutu goseng'a yache tugosegereki njango matainwari nande soba ng'eye kare gochimata iga moire mworoke nande moikike itamata ing'a sauchine nyomu kwanza gochiga ari iga kintabwati stress endabere n'abana baye nje ngoteba omusacha arinde abana baye baketeka yomwerio. Wow, thank you. Haya. Okay. Genda ikawia.
Aya, Anita, tiga tura omugeni, karibu omugeni. Haya. Erongori naro karibu Lioka. Katoia. Karibu sana, tumekusikia sasa. Biamore kakasungura na Anita. Mbiyatole ntubwate erongori ekeo. Erongori ngone ne ya maemba tumatusi mubwata erongori. Otubwate yobori na maemba no muogo. Enataka kubuli musubati oyo chile Elizabeth li swali but ni kama ashatoka. Enari kumubulira. Kworokiria abana oyo nere tata omeno and already kwanyomiro. And already onyomire in another house whereby you have another man. Do you think akasungura sieke elio yeli kwanza? Ni kadogo because zote zimefungwa. I think ni kadogo. Ni kadogo ya background noise ni yako ama ni ya nani? Ya nimekata. Acha nisikie hiyo ni ya nani. Moyo kwana nyuma yao. Tianda igu kadogo hebu ongea. Proceed. Na abantu mbona wako na your background but proceed, endelea. Ndio huyu. Huyu ulikuwa unauliza swali, ndio huyu. Ndio huyu. Okay. Acha nitoke kwa kelele. Please. Swali dia alengega. Do you think umwana uyu natyaya maskani tata uyu mwabo uyu uriende tutebanga tari tata mwabo lakini uyu tata mwabo uyu bono na abana mba mwa maskani yakogera bono kwa boro kiri the really father where he is. Abana borote mbae uyu the second father turateberende amaskani inalizwa na kubuli Elizabeth. Unmute your mic Elizabeth. Ama ni mimi nimemute. Hebu let me see. Okay. Proceed. Madam okubuli mnanaki. Ati abana bachukua tatu mwabo aboli abana abo mbaena namasikani abo abana abo bwate mbaena namasikani aso omusajja oli kwa nyuma. Kare ya nili swali kuboli. Nali elia mwabeli. Haya. Kali elia mwabo. Kali elia mwabo equation yakuboli nakige kwero bwate banko bokobo. Ekase ni ya mwabo. Haya, boli wana. Katanga ni yes. Ngateba niki kutambuli abana mbumwa masikani. Okay. Onya abana baike konyora mba maite tatu mwabo kwa nyomirwa maite tatu mwabo. Kwachire buga buba maite bado tatu mwabo nyarebe kandi kwa baire tanga kwa bate biyo ina tatu mwabo. Aroro limba mwa masikani. Turambwata buya. Eliza hujanipata vizuri. Nasema hivi. Nubwata bono ega abo etebenaki. Abasacha babiri umusacha na uwo mwana uyu alafu the present father and the present father uyu bone nyomi yakabiri tete. Umwana uyu kwa introduce iri the really father. Warali. Bono umwana uyu naja amasikani naja siko uyu bono uyu lega gusega guchugusika the really father yakogera bono yakomora buni gutu. Akomoranga ki you are no longer my father now because I have my father. Okolengina chamwa maskani. If you tell your children this is your really father, do you think the other father na tuara na ewa maskani? That's my question. Nabakuwa maskani mno moiri onde bwenzi gabo. Nje ngote pani. Relax. Akwa maskani mno moiri. Bwana ngakitaka kwa bwana ikatutaka na umusaza arure mwaiki mbato umwana gusaba ate myaka 5 umwana namaite yona tatu mwabo kwa mwirike kwa mutebi tatu mino aruri ali namasiki ngone tatu suika kubulinga tatu mino nyale bo tali ari tata kwa mwanya kubite mbona ukano tali tata ngiri tata boronge Oyo ndera agusukubune kirani ngone ari tata lakini dende tata lendo kusintata moka abange muri kubakorokangu abange bakubarokangu amusike tebunanga lakini tata omwabo no uli omoiborete oyo ndamusike buno moiri
buna nkoi bono talitatu mwa bono kusia kana ngeli talitatu mwa Aye abumbororo alafu liswali lyo mwali alafu ng'endrania kwagala ni liswali amaswali nacha kubuli ewateba ng'aki lirengete Eliza naye lirengete nonya mwesi of course na umuchangia kimukwibwa uyu bono tatu uyu umunyia tiga muruke tatu kabire bono tatu uyu kabire namanyete ng'omwana uyu ise nakaro ngete namanyete bono okay na ise uyu yupo umwana uyu chiro mukorere shopping abana bado nubwata nyumba uyu yayomo tatu mwabo chiro mukorere shopping yaye shopping yachire manyene chianga chiaye chuka yachire nyumba ga the other kids barorire ng'aki mumuro mintu usemeso kwa mintu tatu mwabero kare umugurire chianga umusacha uyu unyu ukunyomete uyu ukunyomete do you think nanje umwana uyu namwanje because he has already nabwate tatu mwabo gukyali do you think the father uyu tatu uyu kabire nanje umwana uyu namukorera shopping nerege kogera nabwate tatu mwabero kumukora shopping do you think you are creating some enmity in between abandu babiri those two parties aya igao bwana umeterega madamu kadogo mwanzo umusacha uli nanje umwana uyu na umusacha uyu babu wa kando umwana uli nawe kamwanje tamwanje tegesege njororo tamwanje tiga kumwanje kuliko kumwiboli yoliona kamwanje tega pipi 100% umusacha uyu tari konyora bana tabwate bana bandi bona abwatirire tuita agenda Elizabeth tena arako ligere sana ngokuko iganda gotebiga abasacha mbale isiko gaiga umusacha kunyuma n'umwana oisiko ibeka bia otiye konya gukugamba n'umusacha uri konyorete umwana gutino umusacha otiye konya gukotebya umwana umusacha ina bagwanje umwana uyu amwanje genuine na chabe ngatari mani ngaye igobone gente ko goteraga nga jinga ta kumwanje ngatari mani ngaye abasacha mbale isika basta abana batayigoreti igotiye kuchanga Yebi. Motebi nonda. Via como venga bastante ambaliscali. I'm the example. Motebi direct nora. Yanara welcome kadogo. Kadogo. Tiara walta. Bo yanara welcome kadogo iga. Kadogo. Welcome to Gizi Hot News. Welcome kadogo. Welcome. I'm humbled, my brother. I'm humbled. Nyasai no muya. Lendi kadoga marieta yi gibane narai. Karibu amagani. Uzuru ngutuburukani ore. Welcome. Igoko tera dogo tereria. Kaka chaka. Karibu amagani. Karibu amagani. Welcome. Welcome. Karibu amagani. Welcome. Togo karangere jituga. Togo tigo. Echi saga. Nama na guarago to toreria bakad. Asante, I'm humbled. Aya. Ombongi go on. Endra gete bono. Gete ombongi. Bueno, walto mate gamburukanya. Yana mangana abana. Usanga tachie. Tinde ko senka ibono nda ukukwana ibinte ngao. Ganda. Ona tima itimbito kinda tengwa nega la kinti kanya sango. Ya. Motebi buya mwakwale ko motebi ngangagi. Abasacha mbali isiko iga. Bara kubwate buya no mwana uri onyorete isiko.
mumenye ne barabubuya nandi bakurinde buya no mwana oyimba ko kumie ekere bwibwatite buya mutabye eko bwati bunanda ibwate Walter umukungu nayo ora environment Eliza karakira mwanchanganyire umukungu nayo ora environment umusacho yuko nyomire ancho umuntu wewe nayo ora environment lakini watu tawe kwachire ka kuno mwana ugote takwa ku musacho yuko sina into kitu kwa mora kile kile expect ancho mwana uyu onye kuponya kumunyori kwanza mwana otalio gosenga inkio mukungu ko kwandra kunyo musacho na ndine kwa accept musacho gifts kuroso musacho yo okonyora ti umwana ninjo kwanzira nyo onye ngote kunyomu yo kwa yo tigatunyo to kunyomu no musacha yena kiorengere ti akwerengere oyo nyomu mete nere nyumba musacha ne kwenye kwa kale kisi kwenye kutumale kile yani enda musacha Mbia. oyo musacha bono bwene tato ne chebe keriye ka konyo na kimu bwerete mole ndiro mwana oyo igobona bakungu tigamba tebi tigakwesale Ongeza volume. Oyo musacho nganje neme zigo maybe ni mbwato mwana musacho nganjire toigwana nengo chitore komenya connections zen chaki nguto no musacho nyore ti mwana ngayare saye oganyire bako onye ndi yale ko yokonyoma nkyatale konyomera ingi saye ago chiranga ndaba so acha go provide lu mwana ngayare ngo kana nyore musacho bunga igo ekena nyore musacho ngao twakora ndenere bate biro jiri kondo kene nkeyonga Keti ya ungo go support kabisa ikina kinata gituko kuana. Kende nkeyonga kumusacho wa ushakondi anki akondi nane tawo so changa sijinga ate to kongira koti ngane na bwate right kayare nge kayakara nanyo to mwana ngamutei tote timo kane umusacho nduke kere kwa nduke ekere nanyo umusacho bunga ntuko chakoni kwanza karake umbongi kwanza uko batenga togende noe DNA uko bakifumbi bako muntu yageruka kweli umuntu nabo mwana na bata boyone lakini uberete ko kai gendo una kingeyo diene na momba no lakini na bara wekane lakini once nabokora habera uko babero matene ki kwanza mwana utario yo nto enda DNA umaita ba gushtuka sometimes yatikane na ya kai umwana natekeire father love period Elizabeth tiganko gorore igabono marogoba ekenda bunekiya umusacho yubwato kabere uyinere iso mwana mulezi ule mwenye atale huyo mtoto ndio mbaba ya mtoto wako tiango tebi umuntu okorera umwana nero muibori uri okubyareti uyine abegete arutite mbeguri nagume umuntu agacha akarogota akaenda akabeka sagiya akalera mulezi Okay. Anina. Naacha kakorera. Naacha kageta marunsa abegeta yande iguru. Umwana talikorora. Ekine gente getangani. Egento gya kabere. Olio konyoma bono nero musacha manyete. Olio nde akama gitebu kubo. Nage kubo. Abana handi mwanze kukolera nalete nembegu tigaenda ali kumukungu mungao acha kusamba embegu ororo taba sa kuchaka kondinga siju mwana oyo kana nyomu tiganga ntige mbele anya gwatameta atakosereti tali mwana yonga tebi nje tindi gotama umateke ntoko teba naki okutali ogotama mwagosa nde no muntu roji umuntu oyu mwagosa nde nere tali ati nande kwachire kwa nyomiru nande bono waka magitebu gochiri basi kwenda nande gutache mambeli kwa gwatigete taki maidia okuno gosambe nyombe yore igo bono nya kwabekire yangenyi onya kwabekire tayenyi nyesube boronge ekorerere ekiobwate
iko bono kwata chire isiko kubwa kubwa watebire buna bono tiganyomo abo omusacha olio kumubeka ekia libasi otache motu kubwa kubwa orero omwana ogo onye kore singo ero omwana ogo tikana kunyagotana ng'aka kio musacha nachanderere tu an example mimi mwenyewe Elizabeth, I'm giving you 1 minute. Usino yogo kwana. Okay, Anito call it. I call it. Anito simamaliza. Kora on. To my example. To your example. Omusacha bono igora chanyome. Oinere iso omwana oyo mbwate. Oyo onde oyo obegete embegu agatacha kubwa kubwa. Tama itino ene gikoro tu mwana yakobekana gekorekana. Igo bono igatali bono naria gocha kubuka kurua sa ararete. Aende gotana omwana ono yone. Nguko na chango beke ngoro ngotige gokwerera mpi. Igo bono ngandongo goteinje oli ogocha konyoma. Oinera omusacha okonderera omwana nandama yono oinera tata. Finish. Period. Sawa, lakini na inje Elizabeth kifyangu omwana natakire amaresi atatu mwabo oli boronge rafu eli atatu mwawe afanye enje nakoli Elizabeth onyo gotageto omusacha oyo bwate okabere abeise omwana abeise omwana norocho omusacha oyo bwate onyo gotageto omorembe onyo totageti oyo kabera anya buno onero omwana ogamanya buno onero tata tiga kunyomo vera seino mogenderere kunyagotacha isiko oria nyomete abwate abana bande naye kwaira abana ba ororo mwenda mwachi kochaka ebiti eyo obiti nje tindi gokora ebi ninkanete ogotacha kubwa mang'ana yo tokorete ogotacha kubwa ngiri tatu mwabo ninki tatu mwabo no liokorera tigamba de biga order honorable members order. Kaka Walita ngokwaniriye bagatiga harusi Elizabeth ndo chikwanekera chibando kwanza nena hapa getete byagende pratica haya no ndagetenda skora libaga yes skoro igira kaka tigandara okay skora bona karatika pora sese kana kunywa maji tikagetiara kora tigandara okay skora kwa libaga bona Yamara mwansi abo. Yamana. Ndusi ya ego chiabu na nchenda sikubo chekona. Oh, genda wanore jibando mo. Okay, hai. Tuendelee skola. Nago kile komentaro mjadala huyo. Yeah. So, again te koma etena ngeri raisi ko nando cha abantu bose bakeira gabo. Amagana au sakane tena abano na makongo. That is why kanyara abantu bagotebana karamo iboiro no mwana no monto. It doesn't matter how was that person is, expect that person to be there for the rest of your life. Monto ya bwana takaba so mabo abwenzi kiagara naboko kinyo mwana ose nabo kwango mwana morocha bana bale arabo nabakale nabo kinyo mwana mokinyo mataibura ko mataira kini mnako ba manana iga go chake biru konyo ebichuko byo korigia moibori yayo lyo manyano moiborete so nchege ntongo teba omoibori yani omwana tiga manyo like ya tebio mwana ogona isanaro talio como tebi igagara chikumorenda taking care of a child no almost aje gweko bwana tawanja sako nyara it shouldn't be nando korendo mwana talia minute na it's only financially
it should be also emotionally na taririo community na igone chiva secho kachira lendo mwana amanya gukina alafu so omontonyo kobwato mwana ayambu yore na wogo isa na kinindo chapna to kwa na nanje na bana are goteba igo anje na bana are go kwa na igo raisi kiagara na karorire na kere raisi abana are goteba na omwana wansi no mwana ona onde tayo como claim omwana no yana ninja na mukiniri so gende yonsi nge yage ochikoba pati omonto no konya gokina ngochore kwaranga ali kwanyorana omosacha na bomonto konya like na obuna njende asende I got married na nyore to mwana but karana nyome to didn't get married to that person to nyota na mwana because we were young we can't even we go otherwise into anya korana for so many years. So wana buna na biro mwana na nyole to monda kanyoma na kanganja no mwana oriona. Alafu ndu si oriondo tabaga abuno mosacha na karago korendro mwana na igota kwa inga igota liko biara. Ya. Omwana mwakona nanje to omwana ona kabisa ori nanje tenera na nda mwanje te mwana na ndo bwata abana babere to amentire. And they are all the same. Wanchire eke wange kemo kwanza yo mwana na anchira mwana kiagara she needs more eraro mwana no kindi na wata mahitaji ya mange. So what I want to say aba sacha mbara aba ya bata ite kolenda bata ite ko konyoma na ndaba kwanja no mwana ogo bationyo ko bwate attitude eli obwata na omusaja ta kwanja mwana ogo still ekina boge go salary omo chinyomba ekiagara go chikana ro musaja ati ko mwana na mbi yota bana kiagara ko mokora biega akora amalengara tiara cha mutarira bano. Those things are happening. So kwanyara musaja turko moi baga practice buna ta gete ko practice yo kwanja nubaya to bond to that child. And so onye ko tuare towards skola network yao yangire skola omwana oli buna kwa morata kwa mo introduce go chia say so moye let it be positive, let it be na kwa hello network yes network yako inapatia inasumbua so okay tuara hapo sasa mnanisikia tunakupata mnanielewa sasa okay yeah na lagota bana tuare positive attitude yakara kwanga to muno mwana it needs a lot of commitments omusacho yogo chikonyara no musacho munyo chikonyara na ndo musacho ikachi ko kini mwana no ta tancho mwana yogo buna anje to yonde to kanda gali iki kwanyara bana baga yogo ba separate bali na isa kwa batika go chiabu kwa oyogo kwa chetanara kwa mobeka boronga ke kubwa babande. You have to practice to make it equal. Agara no musacho ordinara alengana ni kurwali unless you're going to reasonable doubts to mwali bagale ndo mwana uli kiagara kwa malenta iro mwana alafu onye geko nyalekana geko ikara no musacho ulio okoeto mwana na atagete kumanya mwana oya. I feel like there is no problem musacho kumanya mwana oya igote bile tinango kyale komorenda ekiagara mwana wango kinale ekara gocha gokina tori gocha komobe como sunta melioka ngokina bale bangainia baga niyo bomana na ende njera kwa mobege tana ragocha gotreat enjera kwa mobisa ta koru nsenso ko mobisa bisa na bago ikaigororia kinira cha ko treat bo gosa asiria maskani asore gosa role na to ati they can't trust you on serious issues gosa on emotional issues. So it's good to let them know na nyatorega this is your father, this is the father who has taken care of you, alafu you have another father who is your biological dad. They know how to differentiate between a caring person no mondota morendete. They can always decide by themselves. They always feel that person who has been always who is always there for them. So I don't know to be that perfect person.
kiagera mwana nako ganeti no mogane ya nako ganeti mambio acha kogene. You have to you have to earn trust from your child. Now the only way you can earn that trust is through telling that child the truth. Kobo chama tawe na tato mino gaji taga sira ustato mina taga kora kende. Achanya le no mwana ka ango che konyara le ba umeranire. Na iso ri pat mbaya. Oma te mwana ta ko kwanera. Ako cha ko kwanga pi. So it's better teneno mana no musacha nero musacho muyo korengera le bujali tanga no musacho ko kwanja no mwana ogo. Teria kongu ko understand no mwana ogo ko understand no mwana na bwata isa. Inchege ndo kia nango korano ko introduce ya sense, but I'm not going to any relationship na tato mwaba. And you stand to that. Na ero nyige ko nyale kanana go seno mwana ogo senko parenting inko bero mwana ya andora kwa nana sense tikakebe a straight thing. Kebe gendo kere yani kero mogaso igoro kero montama etena. This is a very transparent thing. There is nothing hidden behind this. Ana bali mo bekenjere liyo musacho li ara accept na boni geya. Sorry. Ara accept ne na inche na ron kwanjera na naga kedenge okega that way. Okay, ametoka. Anyway, we are 18 minutes late. Ndio reto siamo na rota kuana nileta usiamo nimpatie some 2 to 3 minutes aongee before we finish. We are already 18 minutes past. Ni 18 minutes past 11 hapa East African time. So usiamo, yes, karibu. Asante, mbia mono asoko ngaliba kaka Sugura. I can see Walter na get mbia mono. Ande nampongeza huyo mama maya ametoka hapo saizi, ameongea mambo ya maana sana. Okuwa na magana are ama ya mono anena kena tegete kwa nyali moji okuwa na nguta kana so na manya ko manyanga na ki utamati ko hapi. Na I think I've come in the right time. Normally ekera abana bono abayiboli mwatigadire motegete go koranga na kimoko le dabana nere biya naye ko mogotigana mokwane na abana onye barabane nake mobatebyane nake mo listen to them because ogweta na kwaino na bokora affect abana aba emyaka yonsi asobogima bwabo igo ekerenge kereno mate kere murase fambi no kolinda abana na abana onye moko balinda onye mwabanyana ne mwaeta tiko mwaeta na ne mwa affect na abana lenda abana LT abo techa ko deteriorate ko chako saleka isengencho ino abayiboli mwaselekire igona bere biya abayiboli mo ikaranse mo kwane na abana abayiga mo batenga bona siekiro bwamate bwane bwasinyire lakini asago tia na aye goko genda mo igwana nga na inche nimbere gikorra abana aba ikorra abana mwesi mo ibortamo na omwana barombata ke love parental love nebo mwaetanire lakini to basago komento bwetani obaka na jisi aba so mwana igo moiboli ayo muswati gosayo musacha lendo mwana oria nande mo igwanane kogoko gena mo indeli enseli enkenya soli achire gena na masikani gogo chikorro mwana goseko mo igwana na sio mokuyo mwana korugo sasa okorro mwana mokole mna motakeire egere mulinda abana abayiga banyale koba abana abarunge ase society yeito igona liryo gatora akonya nemechete bingi abayiboli kegusie kenge totike kegusie kenge mate na mate chi tradition injire to agakora bibia akodukale onense ya century chiresources chiakeire chiagera abantu amaliyo gechire chinyomba chiagera abantu baitana mono mo ogweta kwene kwagera abana bachandika tago chanda abana esengenjo mwakorere kwene abana babalende no bwanjani obomo na inu abuna abantu abane kumwaeta etara na masikani nande kumwa pathways sikana nande muzikane gabo osiko yenyoma ya sachi gochi na yonye gwachi kwa nyoma naye osikwewo igo no olio gochi konyoma nero mwerese ngani mbwato mwana segete no oyo gochi konyoma nero mwana hii na injini mbwato mwana segete ndobegete plan ere naiga erinde nali ebintu bikoroba lakini yogenda okirimo inali no yagenda akirimo inali igo nabamakungwara chabe amakungu sana igo abayiboli banga buya kumwaetande kumwa pathways
bangana kimoko no mwana oyo iga abana bare twairwo na nyasaye weko bwense iga na kitoko barende blessing nyasaye atoire na kitoko nyerenda egere muigwanane nari abana bari barakine no biya nande nakomata abana babake abange bagochi baba marwire mbali senge njya Bible mutariko baeresa munere mwanda ita mwaba bisapi mwana uja kumenya baadaye omwana ba affected yobo mwana ba affected na marwire mbali gose bono iga Bible yase aso bwenge Bible kaba no bwanchani nandanjera nande banga ko muweta no nyamweta na sobia nane muzikani nane mu babantu babasikani ndiya mwana bona bwa digo. Thank you brother, happy to see you. Karibu sana. Usimutoka naye kutusabira lero. Okay. Aya, usiamabera hawa we will pray for us. Let me QT, I'm bringing you on instructions. 1 minute. Please, we are late. 1 minute yenye niliomba ki asante. Mimi nilisahau kuongea ni hivi. Venye unasikianga venye mwanaume mwingine anasikia, yani kwanza wanawake sisi tukiolewa na mwanaume na umepata watoto huko, tusiangalie sisi kuenda kwa boma ya watoto na mwanaume akuoe. Kuna wale wanapoa wakiwa na watoto, maybe bibi wameenda wamewachia watoto unalea. Sasa nilikuwa nasema wewe utasikiaje ukilea watoto wa mama mwingine na usikie bwanaka ana communicate na huyu bibi mwenye ameenda amekuachia watoto unalea. Vile unasikianga hii uchungu ukijua mwanaume baada anaongea na bibi yake wa kwanza mwenye alienda, ndivyo na huyu bwana mwenye amekuoa na mtoto wako anasikianga vibaya ukiongea na huyu bwana mwingine uliachana na yeye. Mimi nashukuru venye Anita anasema huyu mwanaume amekuoa sasa, mwenye umeishi na yeye ndio anaitwa mwanaume. Yule mwenye alikuzalisha alikuwa tu mpita njia, alipita, alikuwa anapalilia, alikuwa anatengeneza njia, wengine wamepata nafasi wameingia. Sasa ukifinya mwenzako vile unamfinya, jua na wewe hivi ndivyo utakapofinywa. So wanawake, ukiolewa mahali huko stiki hapo, achana na huyu wa kwanza ama wa tano ama wa dini. Ile uchungu unasikia ukilea watoto wa mwanamke mwingine, ndio huyu bwana amekuwa anasikia akikulelea mtoto wa bwana mwingine. Hivyo tuheshimu ndoa na communication is so important. Mwanaume akisema anataka huyu mtoto wake ajue babake, it's open, mpe ajue babake, lakini akikataa strict na uko kwa boma yake, stiki hapo. Asante kwa nafasi, tukutane kesho majaliwa. Wow. Keti Ombongi, you have anything before I close? Yeah, njabori gendunare goteba aba eti mekukataa mange aro nabo imehang wona tinare goteba umwane nabo kumumanyise iso yo moigole nabo kumumanyi mapema na ndore so mwana omotenga ki oneta to mino kuigole lakini oneta to mino sai igago so nyo mere goti alafu gento communication yaro cat communication no musacha ko nyomete egere kwa nyomi no musacha stick no musacha ko nyomete anything mwana ya atakeire tiko musacha ko nyomete amoega nalia maskani ara bese family abantu mota chana bia mwana sense tisa chere osie mato sabe. Thank you so much. Osiema was seven and Nico Iraniga was it 7, then I just conclude. Okay. Give him a lot of thanks. Yes, Osiem, please. Tigata sabe. Mwanchi monguru tata twachira sole chinse chire chabo tukasense ya Kenya na igechira maro wa sense iga ya machengu. Tatambia mona yogera kwaberamu na intwe asega tieito ase omujedaro lengo yorero. Bia mona yogera tuanyale gosoma mange tuanyale gosemania mange nabo igo tuanyale konyamanya yonsi. Bia mona saba tegereri na saba kwani bonsi bakwana. Ege kogera tuanyale kumanyana kitoko lenda chinyomba chito ekere tuatikanire naba abanju baito na kitoko nyara kulenda abana bali tuanyore ese amatukali amage tuanyare ko bana abanju baito bia mona ge kogera ntuma itenga ntwaigwa ntuigora chinkoro chito twaigwa yaba minto bato se mirimake ngorengi ngatwaigure tato monguru komente na yamaroge yabone konkwena yo minto kaka sungura ase media yaye asogo tokonya
kohea good issues na good problems jiko face society anane na ke mono ase chi family egere tunyali gosemekana na ndu turanyali goba ese community ngia tato mongurumbia mono ase emirimo agenta gokora gendera ko mosesenia ogendera ko bwatesia semeremeye nawe go monguru asa mashabiki yose ngonyayinyira ase marago beno botkobo ogendera ko support erinda gendere konyora chinguru chiokohea amagana igase embeo tata nabo igo nabikira abamate bonsi chi family chionsi na sabategereri bonsi ase babeta oba sesenie obalende kojora yamabe aza chinga kechiga chi oboroire kwa kono bogendere tata monguru te bogendere kwerenda nali baranyale koba turanyale ko ramami na mabiende monguru twasabira yonsi nabo igo tinkonyara ko bosaba mabera yakogera boturanyora saba mate bayi tukomera na abanya twakogoseire bose twagoseranira igo togosabonya ariko twabere bito komende nayo munguru tosesenie botambe nando torende botambe twasabira yonsi ayetera somano ese kosomotorito amen. Wow, thank you so much. Haya, picha bunkia bwatoyo. Vote of thanks. Okay, proceed. Ya kina bantu mkota kirogo tukogo. Mimi sina la kuongezea. Okay, thank you. Mtafute please. Thank you so much. Omojadala mwawa tena uja. I really give my thanks. Though nilikuwa mbali lakini nimefikia at last. May God bless you. Let's meet tomorrow. Have a blessed night. Thank you. Okay. Hi, thank you so much. Okay. Bancho ba rigeria tigante bampia mono singinchu mwabera monaintwe chakira chinsa isato wikebire biga chikira chinsa to kesho. We are 28 minutes late. Nyasaya tikabaseseni bali mwenda toto your support nyasaya tikabaseseni ankyo kande umujadaro rero obeiru mutindi kigima team comments nyinyi mko sawa ABCDG mukarego morete mbero lakini ni sawa tu muigwane team comment section support bye mwapigia bye hapo asante. So God bless you guys, tukutane kesho.